א גוט מארגן, א גוט מארגן, זונטאג פרשת כי תבוא. ס'קומט שוין נענטער און נענטער. ס'קומט שוין כי תבוא, ס'וועט, מ'וועט קומען, מ'וועט קומען צום ארץ ישראל. מ'קומט שוין נענטער צו ראש השנה. כי תבוא אל הארץ אשר ה' אלקיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה. היינטיגע שיעור, צו הייבן אן א נייע פרשה כי תבוא איז מען נענטער צום סוף, דאס איז די לעצטע באנד פון חק, און מען האט נאך דא ממש אפאר פרשיות, און מ'גייט נאך אנהייבן בראשית נח לך לך, צום אנגעהויבן לך לך דעם cycle פון חק, כ'ווייס נאך נישט פונקטליך וואס מ'גייט טון נאכדעם, וואס האלט דער עולם, זאל מען איבערגיין נאכאמאל, זאל מען טון אנדערע לימודים, איך בין open to suggestions. לגבי אומאן ראש השנה איז זייער אינטערעסאנט אפאר מענטשן האבן מיך שוין אריינגערופן זיי ווילן זיין א חלק אין דעם, so איינער האט געזאגט איך וויל געבן א כמעט א פערטל פון די דאס, איינער האט צוגעלייגט נאך א דאס נאך יענץ, so again ס'איז נישט אנגעוואנדן ממש אויף דעם ווען איך האב ווען אלע געלט אין די וועלט אדער נישט אלע געלט אפילו ווען איך האב ווען גענוג געלט צו קענען cover ן מיינע די expenses וואס איז דא גלייב איך איך וואלט מיך נישט געקוקט אויף דעם און איך וואלט געפארן אבער אזוי ווי עס איז דא אזא נסיון אז צו קענען בלייבן דא כדי צו קענען האבן די income אדער קענען גיין און זיין דארטן אויף אומאן ראש השנה בין שוין נישט געווען 3 יאר דארטן, so אדרבה אפאר מענטשן האבן מיך געזאגט אז זיי וואלטן נישט געגאנגען דאס יאר אבער טאמער גיי איך וואלטן זיי אויך געקומען און זיי וואלטן צוגעלייגט און זיי וואלטן מיך געגעבן אזוי און אזויפיל. על כל פנים אויב מען קען אין די נעקסטע טאג צוויי אזאנס מסדר זיין דעמאלטס קען מען עס מאכן געשען, ואם לאו איז אויכעט פיין און און אלעס איז ליגט אין די אייבערשטער'ס הענט. און פארשטייט זיך און די מענטשן וואס ווילן עס מאכן געשען זענען די נדבנים, אויב זיי זענען גרייט to come in a little bit, come in big, און זיין גרייט פאר דעם, איז דא א פלאץ דארט ווי מען קען מאכן די מניינים, עס קען זיין א הערליכע שיינע ראש השנה דארטן, און נישט וועט מען עס מאכן דא אין חיפה שיי. אויך איז open פאר פאר grabs די סליחות, מענטשן האבן מיך געבעטן צו מען גייט מאכן סליחות דאס יאר צו נישט, און דערווייל האב איך נאכנישט אפגעמאכט, ס'קאסט אויך געלט, כ'האב נאכנישט קיין נדבן אויף דעם, סליחות, again, כ'האב אפאר יאר צוריק האב האב מען מיך געדינגען איך זאל מאכן סליחות, און די חברה מאן האבן ארויסגעשריבן א פלאקאט, א poster, ס'גייט זיין musical סליחות, ס'האט מיך מורא'דיג גע bother ט דאס, כ'קאל זיי אן, זאג איך, וואס הייסט musical סליחות? ס'איז א play דאס? ס'איז musical סליחות. ער קען נישט קיין ענגליש, musical סליחות מיינט צו זאגן אז ס'גייט זיין א musical וואס מ'גייט זאגן סליחות. דאס איז wrong, מ'דארף שוין, דעם sorry, מ'האט שוין אריינגעלייגט אין אלע צייטונגען, מ'האט שוין אריבער, וואס האסטו מיך נישט געפרעגט פארדעם? און ס'איז טאקע ארויסגעקומען מחאות דעמאלטס, און guess ווער ס'האט מיט מוחה געווען מיט זיי? איך! כ'האב אויך מוחה געווען. א musical סליחות? I don't believe in it. איך בין קעגן דעם. נאר seriously, סליחות איז א פלאץ ווי עס איז געמאכט געווארן זיך אויסצואוויינען און אויסבעטן דעם אייבערשטן, א musical סליחות? ס'איז א musical? so זאגט ער וואס דען וואלט מען געדארפט שרייבן? זאג סליחות בשירה ותשבחות, בהשתפכות הנפש, לשמוע אל הרינה ואל התפילה, דאס שטייט אינעווייניג, לשמוע אל הרינה ואל התפילה, צו די געזאנג, צו די לויב, זיך אויס. ווייל איך זינג הייסט עס א musical? וויפיל מענטשן זינגען מכניס הרחמים ביי סליחות, ס'הייסט יעצט א musical? איך קום אריין איך גיי אשרי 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 יושבי סדך ניין ס'אשרי יושבי ביתך יהללוך סלה. און איך האב אביסל אביסל מוזיק זאל אנווארעמען דעם עולם אין די זייט, און ס'קומען אידן דארטן וואס זיי דאווענען, וואס זיי האבן שוין נישט געדאווענט קיין סליחות פאר יארן לאנג, און דא פילן זיי אביסל connected. איך האב דאך נישט געמאכט, פארשטייט זיך אז דער המון עם האט וואו צו גיין, יעדער איינער האט וואו צו גיין, מ'האט זיך זייער, יעדער גייט צום רעבן, מ'גייט צו זייער קהילה, ס'איז דא plenty, ס'איז דא מיליאנען פלעצער וואו מ'קען גיין. דאס איז געמאכט געווארן specially א מענטש וואס פילט connected און ווארעמט זיך אן דורך דעם, און ער קומט אן דארטן און ס'ווארעמט אביסל אן דאס הארץ אין די background פון אביסל די מוזיק. דאס וואס שטייט מ'טאר נישט האבן מוזיק ביים דאווענען, איז ביים דאווענען. סליחות, הלל, קבלת שבת, זענען תפילות, אבער ס'איז נישט אפיציעלע קיין דאווענען. ביי שמונה עשרה האב איך נישט קיין קיין מוזיק, ווען מ'גייט ברוך אתה ה' השם, טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו, אלוקינו ואלוקי אבותינו, טו-טו-טו-טו-טו-טו, באם, בא-בא-בא-באם. ניין. אבער ס'איז דא עפעס א תפילה וואס מ'זאגט אין די זייט און מ'זינגט מיט, איז א אנדערע זאך. סליחות איז סליחות אין די ספרדישע communities, קוק וויאזוי זיי זאגן סליחות. חטאנו לפניך רחם עלינו. מ'וויינט זיך אויס מיט ניגונים. וויאזוי איז געווען אין בית המקדש? בית המקדש איז געווען די שענסטע music וואס איז אמאל געווען. ס'איז געווען instruments אין שבת. יא, די question איז געווען צו מ'מעג צוריק tighten ען א string, אויב ס'איז געווארן צוריסן אדער דאס. אבער אלע די מזמור שיר, אלע תפילות וואס מ'זאגט למנצח על אויף די instrument, למנצח אויף יענע instrument, דוד המלך האט געברענגט אלע instruments דארטן, שלמה המלך האט געברענגט אלע instruments מ'זאל זינגען דארטן. ס'איז געווארן פארגעסן נאכדעם ווייל ס'איז געווען א חורבן, און משיח וועט קומען וועט אלעס צוריק קומען און מ'גרייט זיך אן יעצט דערפאר. so איך בין אקעגן, כ'געב ארויס א פראטעסט דא קעגן musical סליחות. איך בין okay מיט סליחות וואס האט music אין די background. ווילאנג ס'איז שירות ותשבחות מיט א תחנונים און מיט דאס, ס'נעמט נישט אוועק די ווארעמקייט פון סליחות, ס'לייגט נאר צו צו די ווארעמקייט, דעמאלטס בין איך pro. Okay, שוין, גענוג געווען היינט מיט די מחאות. רבותי, היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך צוויי, עס איז דא צוויי sponsors, ס'איז דא צוויי צדיקים וואס די יארצייט איז היינט. און די ערשטע sponsor היינט איז משפחת וויינשטאק. ס'איז געווען א איד וואס געהייסן רבי אידעלע וויינשטאק. א באליבטע איד, געדענקסט רבי אידעלע וויינשטאק? ווער ס'האט אמאל געזען א picture פון סאטמאר רבי האט געזען רבי אידעלע וויינשטאק. ווייל ער געווען אין די background אייביג. ער געווען א משמש בקודש. ער געווען א איד וואס איז געווען א באמת א איד וואס איז געווען פון איין זייט קיינמאל נישט געמאכט פון זיך קיין גרויסע זאך, פון די אנדערע זייט איז ער געווען busy זיין גאנצע לעבן, פון אלס יונגע בחור שוין האט ער געטון עסקנות, בין נאך ביי די רבי זכרונו לברכה, ווען די רבי געוואוינט אויף Bakertown, ווי האט די רבי געוואוינט? האט מען געוואלט גיין, די עולם געוואלט גיין פרייטאג צונאכטס צו קידוש צום רעבן, עס איז געווען חושך פינסטער דעמאלטס, איז נאכנישט געווען די היינטיגע lights, וואס איז גרויסע lights היינט וואקסט אויף סאטמאר Drive קענסט מיינען עס איז אינמיטן טאג, ס'איז נאך געווען, נאך נישט געווען אלע lights, so עס איז געווען א סכנה צו walk ן אהין, האט ער, ער געווען א בחור נאך, ער האט אנגעגרייט, ער האט געמאכט לעמפעלעך, ס'זאל זיין lights, מ'זאל קענען זען, מ'זאל קענען גיין צום רבינ'ס קידוש. שפעטער ביי די ברך משה איז ער געווארן משמש בקודש ביים ברך משה, און שפעטער נאך ברך משה איז אוועק איז ער געווען משמש בקודש ביי די היינטיגע סאטמארע רבי'ס, און ער איז איינער פון די איינציגסטע וואס מ'קען זאגן איז געווען משמש בקודש ביי אלע סאטמארע רבי'ס. ביים רבי'ן זכרונו לברכה איז געווען ביז מיט די לעמפעלעך, און ער האט צוזאמגענומען ביי די ווען די רבי איז נישט געווען געזונט, יואל בן חנה האט מתפלל געווען, האט ער צוזאמגענומען קינדער פון איבעראל מ'זאל זאגן תהלים, דאס איז געווען זיין זאך, זאגן תהלים. ער איז געגאנגען א גאנצן טאג צו העלפן אידן, זיי געגאנגען נאך געלט צו קענען געבן, דאס איז די רבי האט זייער געוואלט אז מענטשן זאלן טון, ער האט צוזאמגענומען געלט און מ'זאל געבן פאר אנדערע. ער איז געווען זייער באליבט, און ער האט אמאל געהאט א מעשה, יארן יארן צוריק, ער איז געווען, ער פלעגט deal ן מיט jewelry, און ער איז געגאנגען איין טאג, ווייס נישט צו ווי אין די בראנקס צו ערגעץ, אינמיטן האט ער געהאט א hold up, מ'האט אים כמעט געהארגעט דארטן, האט ער זיך אונטערגענומען דארטן, אז טאמער דער אייבערשטער וועט אים געבן לעבן, וועט ער משמש זיין תלמידי חכמים צדיקים זיין גאנץ לעבן, וכך הווה. ער איז ארויסגעקומען און ער איז געבליבן א משב"ק כל ימיו, ער פלעגט drive ן, אויפ pick ן, יעדעס מאל ער גייט עפעס א ישיבה, עפעס א רב, א משגיח, האט ער זיך מכבד געווען און האט אים משמש געוועזן, און געטראגן און געברענגט און אים געהאלפן, שלא על מנת לקבל פרס, ס'איז נישט געווען זיין דזשאב, ער האט עס געטון. און טאקע די רעבעס האבן געהאט מורא'דיגע trust אין אים, מ'פלעגט אים שיקן אויף שליחות'ן אויף אלע מיני סארט זאכן, און חוץ פון דעם פלעגט ער זיין געווען א געלערנט תורה, תהילים, זיין תהילים געווען משתפך זיין נפש, זיין דאווענען, זיין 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 לערנען, ער פלעגט מסיים געווען שס אפאר מאל, קיינער האט נישט געוואוסט, געווען א שטילטשיגער איד, מסיים געווען שס אפאר מאל, יעדעס מאל ער איז אהיימגעקומען נאכן ענדיגן שפעט ביים רעבן, איז ער אהיימגעקומען, זיך געזעצט לערנען. און נישט נישט געווען אזא גרינגע לעבן, מ'האט מיטגעמאכט, פארלוירן זיין ווייב יונגערהייט, און אויפגעצויגן ברוך השם א הערליכע שטוב, טייערע וואוילע קינדער, זיינע זין, יא, לעזער, לעזער, יעדער איינער קען די הערליכע שטימע, ער זינגט, ביי מיינע אלע שמחות קומט ער און זינגט, חבר מיינע, א איד, ער גייט אויך ער העלפט אידן, ער העלפט ארום, ער גייט, ער גייט נאך אויף דעם גאנג, ער נעמט צאם, ער העלפט אנדערע אידן, און א בעל צדקה, און נאכדעם זיין ברודער פנחס. ער רופט מיך אייביג אריין, הערליכע הערות פון די שיעור, ער האלט מיט די שיעור, און ר' יואל יצחק. און די אלע נאך די אכט א וואוילע אידישע שטוב אויפגעבויט, און זיי האבן טאקע געוואלט sponsor ן, די קינדער האבן גע sponsor ט אז די היינטיגע שיעור זאל זיין לעילוי נשמתו, זאל מען היינט לערנען לעילוי נשמת רבי יצחק יהודה בן רבי יוסף. רבי יודעלע וויינשטאק היינט איז די שיעור, היינט איז די יארצייט, און נעבעך יונגערהייט נעבעך אוועק, און איבערגעלאזט די גאנצע שטוב, זאל טאקע זיין לעילוי נשמתו, ער האט זיכער א נחת צו זען אלע זיינע קינדער האלטן מיט דעם שיעור און לערנען דעם חק יעדן טאג. תהא נשמתו צרורה בצרור חיים. נאך א זאך וויל איך זאגן אז די בת תורה dot com האט מיך report עט אז זייט חודש אלול ווען זיי האבן אנגעהויבן צו enforce ן די עולם זאל אריינגיין נישט אויף YouTube נאר אויף בת תורה האט זיך געדאפלט די traffic דארטן. דאפלט. כפל. ס'האט זיך געטאפלט די traffic די עולם גייט ארויף אויף א הייליגע פלאץ ווי ס'איז נאר דא תורה מ'גייט אריין דארטן אין א בית מדרש קומסט אריין דארט איז נאר תורה ביי תורה dot com. היינטיגע שיעור איז אויך גע sponsor ט לעילוי נשמת א איד א צדיק דא אין Briarwood איז איינער פון די און א איד וואס איז א responsible א חלק אין דעם וואס איך לערן פאר היינט חק דא אין אנשי Briarwood וואס איז געפירט דורך הרב ר' יענקל קליין ס'איז א מקום תורה און תפילה שוין פאר יארן לאנג ס'האט זיך אנגעהויבן קודם אויך צו העלפן אידן צדיקים די ריבניצער רבי די קאשוי רב רבי אליעזר קעניג, ס'איז נאך געווען צדיקים וואס פלעגן קומען דארטן, די וויזשניצער רבי פלעגן קומען דארטן זיך ערהוילן, און דארט האט מען געבויט א מקווה מיט מיט אלע ספרים, אלעס וואס מען געדארפט האבן. איך פלעג קומען דארט, איך בין געקומען אמאל משמח זיין רבי אליעזר קעניג ווען ער האט געהאט א surgery, רבי אלעזר קעניג ווען ער האט געהאט א surgery, און ער האט געהאט א lung transplant, איז ער געווען דארטן, בין איך געקומען משמח זיין דארטן, יאמר רב זיין געזונט פלעגט קומען משמח זיין דארטן, און דארטן איז געווען א איד וואס האט געהייסן רבי הערשל קעניג, זכר צדיק לברכה. דער רבי הערשל האט זוכה געווען נאך אין די יונגע יארן האט אים דער וויזשניצער רבי דער בעל תורת מרדכי האט אים גענומען און האט אים געבעטן ס'דא בחורים אויף די גאסן ס'דא בחורים וואס האבן נישט קיין געהעריגע פלאץ דו האסט א שפראך מיט זיי טו עפעס און ער האט גענומען און ער האט געראטעוועט דורות ער האט גענומען בחורים ער האט פארשטאנען זייער שפראך ער איז געווען מורא'דיג intellectual א זייער א חכם מחוכם און ער קען כל התורה כולה, און סיי אין וועלכע אין וועלכע מקצוע ווי ער האט עס נאר געוואלט האט ער געקענט, you're welcome. און ס'איז געוועזן דארטן, ער פלעגט זיך דרייען דארטן, און ער פלעגט זיין דארטן כאילו, זיין דזשאב איז געווען כאילו צו זיין די שמש אין בית מדרש, כאילו אזוי ווי ער גייט clean ען אלעס, למעשה איז ער געווען דארטן די גאון אין בית מדרש, ווייל anybody וואס איז געזיצן און געלערנט האט געהאט any שאלה סיי ווי סיי וואס ווען, רבי הערשל וואס איז דאס וואס מיינט דאס, און ער אים אפילו אריינקוקן האט ער גלייך אנגעהויבן צו זאגן, זיך געבן די קלארקייט מיט אזא clarity, פלעג געבן א שיעור דארטן, ער איז געווען א מגיד שיעור דארטן, פלעג געבן א שיעור יעדן טאג, אפאר מאל א טאג, און דארטן די ערשטע מאל וואס איך בין געווארן enamored מיט חק לישראל איז געווען דארטן, ער פלעגט זיצן דארטן און ער פלעגט מסביר זיין די משניות קלאר, איך האב געהאט א issue מיט די משניות, און אפילו ווען איך פלעג פארלערנען מיטן עולם דארטן, ס'איז אזוי ווי רבי יענקל קליין פלעגט געבן א שיעור יעדן טאג אין חק, און ווען ער איז געווען אין פלארידע צו וואס צו דארטן, איז האב איך אייביג ווען איך האב געהאט any שאלה, רבי הערשל וואס וואס מיינט דאס דאס? האט ער גלייך אנגעהויבן צו זאגן אזוי געהאט אזא קלארקייט פון יעדעס ווארט האט ער ארויסגעזאגט, און ער האט מיך איבערגעגעבן אלעס דארטן. און רבי הערשל האט געהאט אויך א מורא'דיגע זאך, ער האט געהאט א געניט אויג. ווען ער האט געזען איינעם עס פעלט עפעס, ער האט נישט גענוג צו מאכן שבת אדער וואס, פלעגט ער נישט מאכן קיין מעשות, נישט געהאט קיין organizations אדער וואס, פלעגט צוגיין צו אידן, plain און simple, ס'דא א איד וואס האט נישט שבת צו מאכן, ער קען זיך משתתף זיין, און וואס מ'האט אים געגעבן, צו מ'האט אים געגעבן א טויזנטער, צו מ'האט אים געגעבן א צוואנציגער, האט ער אים באדאנקט, ווי ממש געהעריג אזוי ווי ער האט אים געגעבן א מיליאן דאלער יעצט, שכוח און דאס, און אזוי האט ער געהאלפן אזוי צענדליגע מענטשן, אזוי שטילטשיגערהייט אן קיין שום הו הא, קיין שום organization, ער איז געווען א איד זייער באליבט, אייביג א ווערטל צו זאגן, אייביג א גוט ווארט צו זאגן, א טיפע גוט ווארט, נישט קיין סתם נארישע ווערטלעך, איך פלעג אייביג זיצן דארטן, איך האב מיך געהאלטן ביי די זייט און געזאגט ממש פון די טיפסטע humor וואס איך האב אמאל געהערט. און צווישן מנחה און מעריב פלעגט זיך אויפשטעלן אייביג פארלערנען, צו ס'זאל זיין משנה ברורה, צו ס'זאל זיין עניני דיומא, צו הלכה, צו א פלפול, וואס ס'זאל נאר זיין, יעדע יומא דפגרא וואס איז געווען אין אנשי Briarwood, האט מען אים מכבד געווען, האט ער זיך אויפגעשטעלט רעדן, און ער איז נישט געווען קיין אויבן אן איד, ער האט נישט געוואלט זיצן אויבן אן, אויף אלע pictures וואס דו זעסט דארטן, אלע רבנים קומען דארטן, ער זיצט אין די, שטייט אין די back דארטן כאילו ער איז א back seat דארט אין די זייט, but ער איז געווען מסתמא פון די גרעסטע תלמידי חכמים דארטן אין שטוב. על כל פנים, איז רבי יצחק צבי שטארק וואס איז מתפללים דארטן פון אנשי Briarwood א חבר מיינע, איצי שטארק, וואס איז געווען מיט מיך פאריגע וואך שבת דארטן אין forty two forty five דארטן, forty two forty seven, וויאזוי הייסט עס forty two forty five? די country דארטן upstate אין luxury villas, און און ס'איז געקומען זונטאג האט ער מיך געזאגט אז יא ער וויל sponsor ן די שיעור, למעשה מיין cousin יואלי ווערצבערגער האט אים אויסגעכאפט און געזאגט ניין איך sponsor די היינטיגע שיעור, און יואלי ווערצבערגער האט גע sponsor ט די שיעור דעמאלטס, האט רבי יצחק צבי זיך ארויפגעכאפט געזאגט יעצט איך וויל sponsor ן נשמת ר' הערשל קעניג, און בשם די גאנצע אנשי ברייערוואוד, ס'זאל טאקע זיין היי נשמתו צבי בשור חיים, זכותו יגן עלינו, ר' צבי נטע בן רבי יעקב זכר צדיק לברכה, ס'איז די ערשטע יארצייט יעצט, און ס'גייט טאקע זיין א א סעודה וואס מ'גייט מאכן מארגן צופרי אין אין ברייערוואוד, לעילוי נשמתו, יעדער האט מורא'דיגע שיינע memories פון אים, okay, וויפיל מינוט האלט מען שוין אונז אריינגעלייגט דא אינעווייניג? 15 מינוט, okay. So לאמיר אריינגיין יעצט דא אינעם חק שיעור. אה, און פאר די אלע וואס ווילן sponsor ן די קומענדיגע שיעורים, די number איז eight four five nine zero seven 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 eight five, מען קען אריינרופן דארטן, און אפילו מען קען נישט sponsor ן די גאנצע שיעור קען מען געבן א חלק, על כל פנים, ס'איז א גרויסע זכות דאס, וויפיל אידן לערנען דעם חק שיעור, כ'האב באקומען א שרעקעדיגע phone call די וואך, כ'האב געכאפט א ציטער, א בחור האט מיך גע call ט, ער איז דורכגעגאנגען גאר א שווערע זומער, עד כדי כך אז ס'איז געווען, כ'וויל עס נישט זאגן אזוי, ער האט געהאלטן אז קודם האט ער געוואלט drop ן אידישקייט, נאכדעם האט ער געוואלט drop ן לעבן, כ'מיין ס'איז די זעלבע זאך, געוואלט drop ן חיים, קודם האט ער געוואלט drop ן חיים, אייביגע לעבן, נאכדעם געוואלט drop ן די יעצטיגע לעבן אויך, ער איז געווען ממש אין א מורא'דיגע depressed מצב, און עפעס האט ער זיך ארויפגעכאפט אויף דעם חק שיעור, און יעדן טאג זיצט ער און לערנט דעם חק, ס'האט אים צוריקגעברענגט לעבן, זאגט ער ממש, איך וויל זאלסט נאר וויסן, ס'ראטעוועט לעבנס, ס'האט געראטעוועט מיין לעבן זאגט ער מיך, ס'ראטעוועט לעבנס זאגט ער, unbelievable. נאך איינער האט מיך אריינגעשיקט מיט די מקווה וואס איך האב גערעדט וועגן אין מאראקא, וואס א גוי האט מנדב געווען, ער האט מיך פארציילט די גאנצע מעשה, איך וועל עס לאזן פאר נעקסטע מאל ווייל ס'איז שוין אביסל צו שפעט, אפשר וועל איך עס באלד פארציילן אויב ס'איז נאך זיין צייט, but ס'איז זייער אינטערעסאנטע מעשה, ס'האט צוטון מיט טאהשער רבי, ווי קומט טאהשער רבי אריין דא, טאהשער רבי, מאראקא, מאראקעש, א שעיך, א מקווה, ס'איז נישט פשוט. און כ'האב אזויפיל צו share ן נאך, אבער ס'איז זונטאג און ס'איז נאך דא א גאנצע וואך ahead, so מערצעשעם אין די קומענדיגע טעג וועט מען רעדן נאך, ביזדערווייל לאמיר אריינגיין דא, אונז זעמיר שוין גרייט צו קומען קיין הייליג לאנד? יא! והיה ס'וועט זיין, ראש השמחה, ס'וועט זיין, כי תבוא אל הארץ, אז בעזר השם יתברך, ווי הייסט ער, בעזר השם יתברך? רב שיע שארף האט מיך גערופן, אפשר קען איך זיין אויף א interview דארטן, האט ער מיך גע call ט, אסאך מענטשן call ן מיך פאר interviews, איך האב נישט קיין צייט ווייל איך בין busy אדער פארקוקן אדער פארלערנען, אבער קען זיין בין הזמנים, בעזר השם יתברך זאגט ער מיך, אפשר קענסטו מאכן עפעס interview, על כל פנים, פאר די וואס קענען אים זאל מען אריינשיקן און זאגן אז עס איז א גוטע idea געווען, אבער מיט שם עוד חזון למועד, יעצט אויף די מינוט בין איך האב איך דא, איך ענטפער אלעס דא, מענטשן פרעגן מיך איך ענטפער דא, איינער האט מיך גערופן פון פון אנטווערפן פארוואס איך רוף אים נישט, ער האט מיך נישט געשיקט זיין number, זאג איך אים דא איז מיין number call מיך, איך ווייס נישט וויאזוי מען רופט פון בעלגיע, דארפסט מאכן homework, ווייל איך האב נישט דיין number, איך קען נישט, איך האב נישט, איך האב רוח הקודש אביסל but phone numbers אויף אזוי ווייט, דאס קען איך שוין נישט, so anyways, ווער ס'וויל קען מיך רופן, די number איז, ווילסט מיין number? מ'קען אריינרופן דארט, און טאמער ס'איז עפעס א personal זאך וואס מ'דארף, קען מען העלן זיי שיקן מיין number אויכעט, מיין פריוואטע number. אבער די number וואס מ'קען רופן פאר קאמענטארן, פאר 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 ווער ס'וויל sponsor ן, אדער סיי סיי וועלכע criticism אויכעט, איך הער איך הער אן criticism אויכעט, אה האב איך א מעשה פון א criticism רבותי, עס איז נישט גלייבן די האר פון קאפ וועט זיך אויפשטעלן, אבער עס איז נישט פאר יעצט, איך דארף א עקסטערע 15 מינוט פאר דעם. okay, וואס איז די number? eight four five, א עקסטערע שיעור פאר די criticism, eight four five, nine zero seven, seven seven eight five, איך זאג, קלמי שווארץ רעגט זיך יעצט, קלמי שווארץ זאגט מיך, פארצייל יא די מעשה יעצט, פארצייל עס יעצט, נו. so I'm sorry קלמי, איך מוז זיך פארלערנען דעם היינטיגן שיעור, ס'איז א הערליכע שיעור היינט, איך האב מיך עס actually יא פארגעקוקט היינט אביסל, דא און איך האב אויפגעהאלטן דעם עולם דא אביסל ווייל איך האב נאך געוואלט אריינקוקען אפאר די לעצטע ווערטער, איך האף עטס וועטס מיר מוחל זיין אבער איך מוז יעצט אריינקוקען אינעם חק, ס'איז after all ס'איז א חק שיעור דאס. so זאגט די הייליגע מלבי ק ו א' ו', ק ו, אהה, קאפיטל ק ו פסוק א', והיה, והיה עס וועט זיין, כי תבוא אל הארץ עס וועט קומען צום צום לאנד אשר ה' אלקיך נותן לך, וואס דער אייבערשטער דיין גאט וועט געבן פאר דיך, נחלה. נחלה אן ארבטייל וירשתה וישבת בה, און דו וועסט עס ירש'ן און וועסט דיך באזעצן דארטן. דאס מיינט צו זאגן דו זאלסט. וועסט שוין זיצן און וועסט שוין זיין צוטיילט פאר די שבטים, והרי סיי לארו לה' אלקיך יאהב לך אחסנה, וסרתה ועשית בה, ולקחת, זאלסט נעמען מראשית, פון די ערשטע, פון כל פרי אדמה, פון אלע פירות פון די ערד, דאס הייסט מראשית, מיינט צו זאגן, נישט אלע ערשטע געצייטיגטע, נאר פון די שבעת המינים. אשר תביא מארצך, וואס וועט קומען דא פון דיין לאנד, נישט פון די out פון די חוץ לארץ, אשר השם אלוקיך נותן לך וואס דער אייבערשטער דיין גאט געבט פאר דיך, וואס זאלסטו טון מיט דעם, ושמת בטנא, זאלסט עס אריינלייגן אין א container, בטנא, אין א אין א basket, אין א קארב הייסט עס אין אידיש, והלכת און זאלסט גיין אל המקום צו די פלאץ אשר יבחר השם אלוקיך, וואס דער אייבערשטער דיין גאט וועט אויסוועלן לשכן שמו, אז דארט זאל רוען זיין נאמען שם, דארטן, ותסב מריש כל אבא דארעא, כל איבא דארעא, אלע פרוכט פון די ערד, ותאהל מארעך, לה' אלקיך יהב לך, את השבע בסלו, זאלסט אריינלייגן אין א בסלו, אין א basket, אין א בסלו, אין א סל, אין א basket, את ההחלה אסרה, עס ברענגט צו דעם פלאץ, די ישרה ה' אלקיך להשראה שכינתא תמן, וואס דארטן זיין השראת השכינה. ובאת און זאלסט קומען אל הכהן צו דעם כהן, דאס טייטש דער כהן, דער כהן איז דער כהן אשר יהיה בימיהם צו זיין אין יענע טאג, יענע צייט, נישט זאלסט טראכטן, אה, איך וויל גיין צום רבי זכרונו לברכה, יענעם צו גיין א כהן, דער כהן זכרונו לברכה איז געווען א עכטע כהן, היינט וואס זענען די כהנים שוין, נע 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 נע, א כהן אשר יהיה בימיהם, ווער איז דער צדיק דעמאלטס אין יענע צייט, דעמאלטס זאלסטו קומען, ואמרת אליו, זאלסט אים זאגן I love you, ניין, ואמרת אליו, זאלסט זאגן פאר אים, הגדתי היום לה' אלקיך, און מיט דעם וואס איך האב אהער געברענגט די פרוכט האב איך היינט פארציילט און מודה געוועזן לה' אלקיך צום אייבערשטן דיין גאט כי באתי, אז איך בין געקומען אל הארץ אשר נשבע ה' לאבותינו, צו די לאנד וואס דער אייבערשטער האט געשוואוירן פאר אונזערע עלטערן לתת לנו, עס צו געבן פאר אונז. ותישא לבת כהנא דיהי בימי האינון ותימא ליה, הויתי יומא דין קדם ה' אלקך ארי עלית לארעא דקיים ה' לאבותינו למיתן לנו. ולקח הכהן, און דער כהן זאל נעמען הטנא מידך, דאס קארב פון דיין האנט, כדי עס אויפצוהייבן, און דער כהן לייגט אונטער זיין האנט אונטער דער בעל בית'ס האנט, און ער הייבט עס אויף, יא, והניחו, און ער זאל עס נאכן אויפהייבן אראפלייגן לפני מזבח ה' אלקיך, פאר דעם מזבח פונעם אייבערשטן דיין גאט, און נאכדעם זאלסטו נעמען די פרוכט אין דיינע הענט, און האלטן די פרוכט אין דיינע הענט, דעמאלס וועסטו זאגן די נעקסטע ווערטער, ויסב כהנא סלה מידך, ויחתיני, קדם מטבח לה' אלקיך. און נאכדעם ווען ער האלט עס שוין דעם באבאס, זאל ער זאגן ועניתו, זאלסטו אויפהייבן, ועניתו קען טייטשן זאלסט ענטפערן, ס'איז דא מפרשים וואס זאגן אז אז די כהן פרעגט אים פאר דעם, און ס'דא וואס זאגן אז ס'מיינט צום ענטפערן אזוי ווי אזוי ווי ער הייבט אן מיט מיט א ענטפער. so ס'שטעלן זיך וואס הייסט ועניתו? רש"י זאגט ועניתו מיינט לשון הרמת הרמת קול, אויפהייבן דיין קול, זאג עס הויעך. נאר וויאזוי זאגט מען אין ענגליש איך וויל יעצט מאכן א announcement, I wanna announce, ועניתו זאלסט announce ן. אה, נישט שלעכט. אפילו ווען ועניתו טייטש זאלסט עס answer ן, איז אויך ועניתו answer ן. ועניתו זאלסט announce ן, דאס איז לשון הרמת קול. זאלסט וואס זאלסטו זאגן? ואמרת זאלסט זאגן לפני ה' אלקיך, פאר דער אייבערשטער דיין גאט. וואס זאלסטו זאגן? ארמי אובד אבי, דער לבן הארמי האט געוואלט מאכן פארלירן מיין טאטן יעקב, ער איז נאכגעלאפן מיין טאטן יעקב. און ביי צדיקים, ביי אידן זאגט מען אז הקדוש ברוך הוא איז מצרף א מחשבה טובה למעשה. ביי רשעים אדער ביי גוים זאגט מען אז מחשבה רעה איז מצרף למעשה. ער האט געוואלט, אז ער האט געוואלט האט ער. so ער האט געוואלט מאכן פארלירן דער יעקב מיט זיינע קינדער מיט אונז אלע. אונז אלע וואלט מען נישט דא געווען ווען ער ווען ער הרג'ט ווען לבן וואלט געהארגעט יעקב. הגם ער האט שוין געהאט דעמאלטס די קינדער. אבער ווען ער הרג'ט ווען אונז אלע וואלט וואלט אונז אויך געהארגעט יעקב. so איז ארמי אובד אבי וירד מצרימה, און איז אמאל אראפגעגאנגען מצרים, זאגט רש"י אז נישט נאר ער, ועוד אחרים באו אלינו לכלותינו, אבער והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, אסאך האבן אונז געוואלט פארלענדן ווען אונז זענען אראפגעגאנגען קיין מצרים, ויגר שם, אונז האבן דארט געוואוינט, במתי מעט, מיט ווייניג מענטשן. וואס טייטש זאגט רש"י בשבעים נפש נאר 70 נפשות געוועזן, ויהי שם. לגוי גדול, און דארטן זענען מיר געווארן צו א פאלק וואס איז גרויס און מעכטיג און שטארק, עצום ורב, ס'איז שטארק און פיל, זייער אסאך. וסוסו וסיימא קודם השם אלקיך לבן הארמאה בוא לעבדו ית אבא און חס למצרים ודר תמן בעם זעיר, דא קומט א קליינע פאלק, והווה תמן זענען מיר דארט געווען לעם רב טאקע וסגי גרויס און פיל, וירא יסוני המצרים, די מצריים האבן אונז אזויפיל שלעכטס געטון, ויעניני זיי האבן אונז געפייניגט, ויתנו עלינו זיי האבן ארויפגעלייגט אויף אונז עבודה קשה א שווערע ארבעט, אבי שלנו מצראי וענינה ובלונה פלחונה קשיא, שווערע ארבעט, דאס האלט מען שוין פסח דא וואס? ראש השנה פסח ווי האלט מען עס דא? א גוטע קשיא. וואס? סוכות איז אויך אן ענקבה דאס מוז זיין אלעס איז געבויט ארום און ארום. ס'איז דא מחלוקה אין די גמרא צי באחד בתשרי נברא עולם, צו באחד בניסן נברא עולם. נישט באחד בניסן, צו צו בניסן האט די אייבערשטער באשאפן די מענטש, צו בתשרי. so איז דא א תירוץ אז איינס איז געווען במחשבה און איינס איז געווען במעשה, סוף מעשה במחשבה תחילה. עס מיינט צו זאגן אז ביידע זענען אמת. עס קומט אויס לויט דעם אז אלול מיט אדר זענען זייער connected. מיט דעם האבן מיר געזאגט תמחה זכר עמלק פאריגע וואך מתחת שמים לתשכח. יעצט גייען מיר שוין אריין אין דעם ניסן vibe פון יציאת מצרים, וועגן דעם סוכות טאקע האט א יציאת מצרים זאך. okay ווייטער. יעצט גייען מיר לערנען נביא, ס'איז די זעקסטע פון די זיבן נחמות וואס האבן געהאט, וואס די אייבערשטער די נביא געבט אונז דא, ווייל די אידן האבן מיטגעמאכט אזא מין חורבן, מיט זיבן נחמות, שבעה דנחמתא, און דא האלט מען יעצט ביי די זעקסטע. פאריגע וואך האבן מיר עס אויך געהאט, נאר פאריגע וואך האט מען חק האט מען געלערנט וועגן דוד און גלית, אבער יעצט גייט מען לערנען די זעקסטע פון ישעיה הנביא, ישעיה קאפיטל ס'. און דא גייט מען יעצט זאגן א מורא'דיגע זאך, אין די זמן הגאולה, אז ווען א מענטש גייט דורך געפערליכע pain, מורא'דיגע pain, און ממש ער איז אין chaos, ער גייט דורך, א מענטש גייט דורך א journey, ס'איז אזויפיל pain, אזויפיל זאכן, נאכדעם קומט ער ארויס א געווינער, ער קומט ארויס א העלד, ער איז טאקע wounded אפשר, ער קומט ארויס, ער האט געמיינט אז ער איז די אונטערגעדרוקטע, ער האט געמיינט ער איז די ערגסטע און די שוואכסטע, ער האט נישט געזען קיין זיין ליכטיגקייט, ער איז געווען עפעס אזוי, פלוצלינג זעט ער ווי די אלע spotlights זענען אויף אים און שיינען אויף אים, און מען זאגט, דו צעוואונדעוועטע שעפעלע, דו קום ארויף, ס'איז דא עפעס א, וויאזוי הייסט ער, ישי ריבו האט א ניגון, וואס ס'גייט וואס איז א מעשה מיט א שעפעלע וואס איז צומאזיג אלע וועלף האבן געוואלט אונטערברענגען און געווען א סעכער ביים שבעים זאבים און ווען עס האט גערעגנט און געדונערט און האט זיך באהאלטן און געוויינט פלוצלינג קומט ער ארויף א בארג און זעט אלע ליכטיגקייט אלע שיינען אויף אים און זאגט אלעס אויף דיך אלעס איז וועגן דיך קוק אהער האסט עס דורכגעמאכט דו ביסט דא דו שיינסט דיין ליכטיגקייט שיינט עם ישראל איז דורכגעגאנגען גלות, געפערליכע ביטערליכע גלות, מען האט אים געווארפן פון איין country צום אנדערן country, מען האט אנטלאפן פון די, ווי דו גייסט אין די גאנצע וועלט אין יעדע מדינה קענסטו זען עפעס א Jewish history דארטן, דא פלעגן אידן וואוינען, דא פלעגן אידן האבן א שול, דא פלעגט זיין א אידישע שול, דא פלעגט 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 פלעגט, און נאכדעם גייט מען אין ארץ ישראל ווי עס אמאל פלעגט זיין וויסט, און ס'איז געווען נאר שטיינער און אלעס, פלוצלינג זעט מען דא איז שוין דא דאס, דא איז שוין דא יענץ, און מען זעט אסאך מאל טאקע דארטן ווי מען גענומען די ארון הקודש פון ליווארנא, אדער ארון הקודש פון מאנטאווא אין Italy, מען האט עס ארויפגעברענגט קיין ארץ ישראל, און ס'ליגט יעצט דא, די בית מדרש, די שול פון דא ארויפגעברענגט דארטן, און צוביסלעך דו גייסט ארום אין ארץ ישראל היינט, זעסטו א שול וואס הייסט בעלז, וואס קומט פון אוקריינע און פוילן, דו זעסט ווייטער איז דא א שול וואס הייסט סאטמאר, וואס סאטמאר איז א סאטמארער פון רומעניע, פארסט ווייטער איז דא א שול וואס הייסט וויזשניץ פון מארמאראש, האסט א שול וואס הייסט טוניס, וויזשניץ טוניס אין צפת, וויזשניץ טוניס קומט פון טוניזיע, האסט א, ס'טייטש די גאנצע וועלט אלע קומען ארויף דארטן, און פלוצלינג הייבט מען אן צו זען, עם ישראל, דו האסט אזויפיל ליכטיגקייט, דו שיינסט, don't be afraid to shine your light. דו ביסט דאך אזוי אונטערדרוקט אז דו האסט מורא געהאט צו שיינען די light, האסט דיך פארשלאסן, האסט דיך באהאלטן, ביסט געגאנגען אין basement צינדן לעכט דארטן, ביסט געגאנגען אנגעטון ווי א גוי ווייל דו האסט מורא געהאט צו אויסקוקן ווי א איד, האסט געטון די אלע זאכן, האסט שוין גארנישט וואס מורא צו האבן, דו ביסט פריי, דו ביסט גרייט יעצט ארויסצוגיין דא צו ווייזן דיין ליכטיגקייט, און guess what, אלע פעלקער ארום דעם גייען זיין אזוי jealous, זיי וועלן אנקוקן דיין ליכטיגקייט, און דו גייסט זיין א אור לגוים, די גוים וועלן אנקוקן די ליכטיגקייט און זאגן איך וויל אויך פון די ליכטיגקייט, איך וויל זיין connected צו די ליכטיגקייט, איך רעד זיך פון די גוטע גוים, און די שלעכטע וועלן האבן טאקע א פינסטערניש, אזוי ווי מיר זעען יעצט דא אין נביא. כי מאורי, דאס איז ישעיה קאפיטל ס' פסוק א'. קומי אורי כי בא אורך, שטיי אויף מיין ליכטיגקייט, ווייל דיין ליכטיגקייט איז דא, וכבוד השם עליך זרח, ס'מיינט צו זאגן, דו שיין נאר אביסל פון דא, אזוי ווי איינער גייט און מאכט א spark אין א אונטן, און ס'פלאמט אויף די גאנצע זאך, פון אויבן ברענגט מען אראפ ליכטיגקייט, דו מאך נאר די ליכטיגקייט פון דא פון אונטן, ווייז, שיין דיין שיין פון דא אונטן, און פון אויבן וועט דער אייבערשטער דיך אריינשיינען אזא מין שיינקייט, וואס דו וועסט נישט קענען משיג זיין, די גאנצע וועלט וועט עס זען, וכבוד השם עליך וועט אויף דיך זרח וועט עס שיינען, קומי אנהרי ירושלים, ירושלים באלייכט דיין ליכטיגקייט, הרי מטא זמן פרקונך, ס'איז געקומען דיין צייט פון גאולה, הייב אן צו ווייזן דיין ליכטיגקייט, ויקרא השם ויקרא די השם און די כבוד השם עליך יתגלה וועט זיך מתגלה זיין פאר דיך און ס'וועט שיינען ווייטער, כי הנה החושך יכסה ארץ, ווייל די פינסטערניש וועט באדעקן די ארץ, ארץ מיינט צו זאגן די ארץ העמים, די ארציות, די לענדער, די אומות, זיי וועלן האבן חושך און חשכות, ארץ איז אויכעט, און חושך איז אויכעט אזוי ווי ביי די ניסים פון מציאת מצרים איז געווען פאר די גוים זענען געווען פינסטער, אבער ביי די אידן איז געווען ליכטיגקייט. וויאזוי קען זיין? די זעלבע פינסטערניש איז געווען פאר די אידן א ליכטיגקייט, און פאר זיי איז געווען א פינסטערניש. אזוי אויך וועט זיין ביי די גאולה. כי הנה החושך יכסה ארץ, עס איז אזא מין פינסטערקייט וועט באדעקן די ארץ העמים, וערפל, נאך א שטערקערע פינסטערניש, אזא מין נעפל, לאומים פאר אלע פעלקער. אבער ועליך יזרח השם, אויף דיך וועט דער אייבערשטער ארויפשיינען, און כבודו עליך יראה, און זיין כבוד וועט אויף דיך באוויזן ווערן, הרי הוא חשוכו יכפה ארעא, וקיבלה מלכוותא, וביך ישרה שכינתא דהשם, וקרא עלך יתגלי, והלכו גוים לאורך, און אלע פעלקער, די גוטע פעלקער וועלן זאגן, איך וויל די ליכטיגקייט פון די אידן, איך וויל האבן פון דעם, מען זעט שוין היינט, עס איז דא די Argentinian פרעזידענט, ער זאגט, יוי, די אידישקייט האט אזא ליכטיגקייט, איך וויל זיין א חלק פון דעם. ווען ער רעדט וועגן אידן וויינט ער. וואס פשט אין דעם? ס'איז דא אזא מין זאך, דאס משיח וועט זיין, וועט זיין דאס אלע פעלקער, אלע אומות, אלע מלכים, אלע די שרים, וועלן זאגן, וואו, איך וויל האבן א חלק פון די ליכטיגקייט. והלכו גוים לאורך די גוים וועלן גיין צו דיין ליכטיגקייט, און מלכים און אפילו קעניגן לנוגה זרחך, וועלן גיין צו די שיין פון דיין ליכט. זאלן זיך וועלן לערנען פון דיך דעם דרך השם, ויהכן עמם מלנהורך ומלכיו לקבל זהורך. שאי סביב עינייך וראי. מען זאגט פאר ירושלים, פאר די אידישע קינדער, קוקטס ענק ארום, הייבטס ענק אויף, brush off די גלות, הייבטס ענק אויף, התנערי מעפר קומי, הייבטס ענק אויף, שאי סביב עינייך, קוקטס ענק ארום, הייבטס אויף ענקערע אויגן, און עס איז זייער אינטערעסאנטע זאך, כולם, כולם, כולם נקבצו באו לך, כולם, כולם, כולם נקבצו באו לך, לכתך אחרי, במדבר בארץ לא זרועה. לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה שאי סביב עיניך וראי, הייב אויף דיינע אויגן ארום דיר און זע, שאי סביב עיניך, הייב אויף דיינע אויגן קוק ארום, וראי און זע, כולם יעדער איינער, כולם יעדער איינער, כולם נקבצו באו לך, יעדער קומט זיך צוזאם ווייל מען קומט צו דיך, בניך, דיינע קינדער מרחוק יבואו וועלן קומען פון דער ווייטנס, מרחוק, זיי וועלן קומען דורך חק, וועלן זיי קומען מר פון די דערביטערטע part צו די רם, צו די דערהויבנקייט. מרחוק, פון דער ווייטנס, יבואו וועלן זיי קומען, פון דער ווייטנס, זיי האבן שוין געווען אזוי ווייט פון אידישקייט, זיי זאגן, איך בין אויך א איד, איך בין א שטאם פון א אידן, איך בין א חלק פון א איד, איך וויל זיין א חלק פון אידישקייט, לאמיך אויך ארויפקומען. ובנותיך, מיט דיינע טעכטער, על צד תאמנו. די פעלקער, די קעניגן, וועלן נעמען דיינע טעכטער, די בנות, די אידישע טעכטער, די אידישע קינדער, און וועט זיי אויפציען אין א royalty און זיי ברענגען ארויף קיין ארץ ישראל. אזוי ווי ס'שטייט אז ווען משיח וועט קומען, וואסערע מתנה, שטייט מען וועט ברענגען מתנות פאר משיח. וועלכע מתנות גייט מען ברענגען? עפעס א פארוואגעלטע איד דא, א פארוואגעלטע דא דארטן, ער ווייסט נישט אז ער איד, און דער קעניג וועט זאגן, כ'האב פאר דיך א מתנה, וואס? א אידעלע, נאך א איד, איך בין א איד? יא יא, קוק אין דיין DNA check, ביסט א איד, יא, כ'האב מתנה פאר משיח, so ער גייט זיי אויפציען און ברענגען דארטן. פאר מתנות. זקיפי ירושלים סחור סחור, הייב אויף דיינע אויגן, קוק ארום, עיניך, הייב אויף דיינע אויגן וחזי און זע, כל בני עם גלותך דמתכנשין, אלע די גלות אידן זענען זיך צוזאמגעקומען, ואתין לגבך זיי קומען צו דיך. בניך דיינע קינדער מרחוק ייתון, זיי קומען פון גאר ווייט זענען זיי געווען, ובנתיך און דיינע טעכטער על גיססין יתנסבון, זיי זענען אויפגעוואקסן דארטן אין די זייט, אז תראי, ס'וועט דיך כאפן א פחד. וואס גייט געשען איז, ווען א מענטש הייבט אן צו זען וואסערע אור דא גייט פאר, ער איז נישט צוגעוואוינט צו דעם, ער האט זיך אויסשליסן א געוויין, ער האט זיך גענומען וויינען, דאס איז אלעס, ער האט כאפן א פחד, וואס גייט דא פאר? אלעס אלעס ארום מיך, די spotlight איז on you, it's all on you, all eyes on ארץ ישראל, all eyes on עם ישראל, all eyes on ירושלים, די גאנצע וועלט קוקט שוין יעצט, all eyes, געדענקסט ווען מ'האט געזאגט all eyes on ראפא? די גאנצע וועלט קוקט שוין יעצט אויף עם ישראל, מען ווייסט נאכנישט וויאזוי מען עסט וואס גייט דא פאר, ווייל מען נאך אין גלות, so זיי קוקן עס אן, די Jews, די ערגסטע, די אלעס, די מאמענט די light גייט אויפפליקערן אויפשיינען די גאולה וועט קומען, העט די אויגן נאך ווייטער קוקן, ס'אי, סביב עיניך ראי, כולם נקבצו באו לך, אלע אנקומען קוקן אויף דיך, wow, אז תראי, העסט דיך דערשרעקן, ונהרת, אז תראי אדער דו וועסט זען, ס'דא צוויי פשטים, אדער וועסט זען אדער וועסט מורא האבן, דו וועסט זען ונהרת, און דו וועסט אויפשיינען, ופחד, און ס'וועט דערשראקן ווערן, ורחב לבבך, אבער דיין הארץ וועט דערברייטערט ווערן פון דער פלוצלינדיגער פרייד און, כי יהפך עליך המון ים, ווייל ס'וועט ווערן איבערגעדרייט ווערן צו קומען צו דער רייכקייט פון אלע פעלקער, אדער די די ימים וואס האבן כוואליעס, וועלן אויפגע די פון פון די מערב זייט, פון אדער פון ים אדער פון מערב זייט, אפאר פשטים אויף דעם, ס'וועט קומען און די גאנצע נו, דיין דיין גוף וועט נישט זיין צוגעוואוינט צו אזויפיל ליכטיגקייט, אזוי ווי מענטשן וואס גייען דורך איך רוף עס גאולה פרט, private גאולות, גאולה פרטית, יא, personal גאולות, ס'דא מענטשן וואס גייען דורך אזויפיל גאולות'ן, זיי גייען דורך personal גאולה, זיי גייען דורך א certain healing journey, און זיי פילן דאס אויך, זיי פילן אזוי ווי אה, א גיהנום מ'איז דורכגעגאנגען, און זענען גרייט צו let go of all that, און זענען גרייט אנצונעמען די שיין פון גאולה, און זען די שיין פון זיך, און אנהויבן ארויסצוקוקן און זאגן, איך בין יא ווערט, איך בין עפעס אזויפיל ווערט, אז מען הייבט אן צו וויינען, מען הייבט אן מורא צו האבן, וואס טו איך יעצט מיט די אלע ליכטיגקייט וואס איך האב? און נאכדעם אבער וואס געשענט איז, אז עס כאפט א פחד, אבער נאכדעם בארואיגט מען זיך, אז ס'דא אזויפיל וואס קומט דיך אן, און האב נישט מורא, חיל גוים יבואו לך, די אלע military, די אלע scary זאכן וואס די גוים, זיי קומען אן, דו מיינסט עס טאנקן מיט weapons קעגן דיך? זיי קומען צו דיך וועגן דיך, זיי ווילן דיך protect ן, זיי ווילן דיך געבן מתנות. וכן תחזון ותנהרון, וועסט זען און דו וועסט לייכטן ותחדלון ויפצה לבך בתחדלון חתן אריות חלף לך עושר ומערבה נכס עממיות אלן לגביך. און דאס אלעס זאגט די נביא, ישעיה הנביא זאגט עס פאר טויזענטער יאר צוריק, און ער רעדט צו אונז, אונז 2026 הערט צו די נביאה, אונז זאל מען וויסן אז ווען ס'גייט קומען, זאלסט דיך נישט דערשרעקן, זאלסט אריינקוקן אין די ספר און זאגן, אה יא, ס'שטימט, ס'שטימט. וכן תחזון ותנהרון ותחדלון, ויפצה לבך בתחדלת חתן, אריות חלב לך עושר ומערבה, נכסי עממיו יתעלן לגביך. די אלע, די אלע נכסים, די אלע, די פארמעגנס, אלעס וועט קומען פאר דיך. אלע פארמעגן וועט מען ברענגען ארויף קיין ארץ ישראל פאר די אידישע קינדער. יעצט גייט מען ווייטער, שוב אז גמלים תכסך, אזויפיל קעמלען וועט מען ברענגען פאר דיך א מתנה, אז ס'וועט באדעקן דיין ערד. און די גייען, קעמלען? וואס דארף איך דא קעמלען? מיר זאגן, ווייסט וואס ליגט אין די קעמלען? האהא, דא ליגט גרויסע גרויסע חכמות אין די קעמלען, דא ברענגט מען אלעס פאר דיך. בכרי מדין, די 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 יונגע קעמלעך פון מדין, ועיפה, פון שטאט עיפה, כולם משבא יבואו, אלע מענטשן פון שבא וועלן קומען צו דיך, זיי וועלן ברענגען דארטן אלע מתנות וועט קומען, יבואו, זאלן קומען, זהב ולבונה ישאו, אלעס אזוי ווי גאלד איז א חשוב'ע טייערע זאך, און איינער וואס פארשטייט נישט מיינט אז מען ברענגט דא שטיינער, וואס איז די שטיינער? אה, ס'איז גאלד. אדער די זעלבע זאך מיט, ס'איז דא סתם spices, איז דא אדער די לבונה, דאס איז ווארך. so אזוי וועט מען ברענגען אלע חשוב'סטע זאכן און ברענגען וואס מען דארף, ישאו וועלן עס ברענגען דארטן פאר די אידן. ותהלת השם יבשרו, און אלע פעלקער וועלן די לויב פונעם אייבערשטן וועלן זיי אנזאגן און פארציילן, קוק וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט דעם עם, דעם פאלק, 2000 יאר דרייט ער אים שוין ארום, האט אים ארויסגעווארפן פון איין פלאץ צום צווייטן, און קוק אן דער נס גדול, זענען אלע אהיים געגאנגען, זענען אלע צוזאמגעקומען, און און נישט despite וואסערע שונאים האבן זיי געוואלט אונטערברענגען, האט דער אייבערשטער זיי געקוקט אויף זיי און געראטעוועט דורכאויס אלע צרות, שבכל דור ודור עמד עלינו לכלותינו, אבער והקדוש ברוך הוא מצילנו מיד, און דער שכינה, התגלות השכינה וועט זיין אזוי גרויס, אז די גאנצע וועלט, אלע פעלקער וועלן עס זען, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען דורכאויס די גלות, די possibility אפילו, אז די גאנצע וועלט זאל קענען מיטהאלטן און זען די ניסים וואס דער אייבערשטער וועט טון פאר כלל ישראל, און ער טוט מיט אונז כסדר, אבער וואס ער גייט טון בשעת ווען ס'וועט זיין די גאולה שלימה, ווען משיח וועט קומען, און מ'וועט די גאנצע זיין אויף א platform, די גאנצע וועלט וועט עס זען, אט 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 מ'האלט שוין דארטן. שירת ארביה, תחפש אחרינו. די די אלע קעמלען וועט מען ברענגען די אראבער זייטן, הוגני מדיין והולד, כולו משכו יישם, דהב, ולבונה יהון טעינן, אנגעלאדן מיט גאלד און מיט לבונה, און די אסן עמהון זאלן מיטברענגען וואס? בתשבחתא, מיט די שבחות, די השם יהון, מיט די שירה ותשבחות, יהון משתאים. יעצט גייט מען לערנען תהילים, קאפיטל ח', פסוק ז'. פאריגע וואך האט מען געלערנט מה אנוש כי תזכרני, איך מענטשעלע מענטשעלע, איך בין דאך א גארנישט א נישטיגע מענטש, אבער guess what, די נישטיגע מענטשעלע, ס'טייטש אויף די וועלט איז דא billions of בריאים, באשעפענישן, אלע מיני, ס'דא animals, ס'דא פליגן, ס'דא מוריטשקעס, די מוריטשקעס האבן זייער דזשאב, זייער קלוג, זייער שטארק, די מוריטשקעס האבן, זיי קענען האלטן סאך סאך שטערקער ווי אונז, וויאזוי הייסט עס נאר, per capita. ס'טייטש וויפיל מאל דיין weight קענסטו שלעפן? וויפיל וועגסטו? 100? 120? מער? בערך? בערך אזוי. דו קענסט האלטן 120 פונט? ניין. קענסט האלטן 240 פונט? 1000 פונט? א מוריטשקע, וויפיל וועגט א מוריטשקע? כ'ווייס נישט אויב ס'האט א number אפילו. ער קען האלטן 105. ער קען האלטן א ווייץ וואס איז 100 מאל שווערער ווי אים. no problem, און ער שמועסט מיט דיך. האלא, ס'נייעס? גארנישט, איך הייב טראגן די ווייצל אהין אהער. imagine דו האלסט א באס אויף דיין קאפ. און דו קוקסט אפילו נישט ווי דו גייסט, האסט דאך antennas וואס טראגט דיך אהין און צוריק. און דו שמועסט מיט איינעם. okay, דו גיי גראד, דו גיי גראד, גיי גראד. מען מאכט א רי, מען מאכט א detour יעצט. אלע, מען מאכט א detour, okay. מען walk ט ארום יעצט א עקסטערע האלבע מייל אין זייערע מוחות, ווייל ער שלעפט עס צום מושקע. אזוי איז דא פול מיט בהמות און חיות, וואס יעדער האט זיך זייערע חכמות און זייערע וועגן ווי אזוי זיי פירן זייער מצב, זיי האבן tunnels אונטן, מיילן מיט tunnels under די ground וואס זיי האבן אליינס געגראבן אן קיין tractors, אלעס. און זייער גאנצע שטח איז א איז א איז א אינגאנצן 4 פיס ווייט, דאס ווייסט די גאנצע וועלט איז דאס, זיי האבן קיינמאל נישט גע walk ט ווייטער ווי 4 פיס. דאס איז א וועג. וויפיל האט א מוריטשקע גע walk ט? ער walk ט ארום זיין גאנצע לעבן וויפיל? א האלבע acre. דאס איז א גאנצע, ער ווייסט נישט אז עס איז דא בארא פארק, ער האט נישט קיין אהנונג אז עס איז דא, אז עס איז דא גראנא, ווי הייסט עס דארט אין אריזאנא, ער ווייסט נישט אז עס איז דא, ווי הייסט עס דארט אין פלארידע? Lakefront, ער האט נישט קיין אהנונג וועגן דעם. עפעס האט אמאל געהערט א cousin זאגט אז ס'איז דא פלעצער ווייטער וואס איז אויך דא פון זייער בריאה, האט נישט קיין אהנונג. דער מענטש איז איין בריאה וואס ווייסט נישט נאר וואס טוט זיך צווישן די חיות, ער האט National Geographic, ער קען זאגן וואס טוט זיך דא, הא, וויאזוי ארבעט די מאכט, די חכמות פון די בהמות און די חיות. די מורישקע ווייסט נישט וואס וויאזוי דער מענטש ארבעט, אז דער מענטש האט depressing moments, און אז ער גייט און ער ווערט hyper אמאל, און וואס ס'מיינט א לחיים, האט נישט קיין אהנונג די אלע זאכן. so די די פון די אלע בריאים האט די אייבערשטער געגעבן פאר דער מה אנוש כי תזכרני, דער אנוש'ל, דער מענטשעלע, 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 די קליינטשיגע מענטשעלע, האט ער געגעבן געוועלטיגונג, וואס הייסט געוועלטיגונג? אז ער קען האבן א שטיקל השגה צו קענען האבן access צו די אלע חכמות איבער די גאנצע וועלט, נישט נאר אויף די יבשה, נאר אפילו אונטערן ים, ער קען אראפ dive ן אונטן, ער קען האבן, וויאזוי הייסט עס די submarines, ער קען אראפ dive ן אונטן דורך divers מיט די, מיט די, ווי הייסט עס diver, deep divers, די זעלבע זאך אויבן אין הימל, וואס? scuba divers, די זעלבע זאך אין הימל, ער ווייסט וויאזוי די פייגלעך פליען, און נישט נאר דאס, ער קען אויך פליען אין די הימלען, אויב וויל ער מאכט ער א פליגער, ער קען האבן געוועלטיגן פליען מיט א rocket ביז ארויף און ביז אויבן. נאר די מענטשעלע האט די כח צו קענען טון אלעס. א פייגל קען פליען אין די הימל אבער ער קען נישט גיין אונטערן וואסער. א אונטערן וואסער קען נאר אונטערן וואסער, איינמאל ער קומט ארויס איז ער טויט. אזוי אויך די זעלבע זאך איז יעדע בריאה האט זיך זיין פלאץ ווי ער belong ט און ווי ער קען. די מענטש האט מען געגעבן רשות אז ער זאל קענען זיין געוועלטיגן סיי אויף די יבשה, סיי אויף די ים, סיי אויף די knowledge, סיי אויף די חכמות, אלעס האט מען אים געלאזט געוועלטיגן ער זאל פילן אביסל עפעס. so זאגט דער דוד המלך, זאגט ער דא, דאנקט ער די אייבערשטער אויף דעם, אז די מה אנוש כי תזכרני, די מענטשעלע, קוק דא, תמשילהו במעשה ידיך, קאפיטל ח' פסוק ז', תמשילהו, דו האסט געמאכט געוועלטיגן במעשה ידיך, אויף דיינע ווערק, דער אייבערשטער האט די אלע זאכן באשאפן, און מיט דעם אלעם קען ער געוועלטיגן אויף די בהמות, ער קען זיי האלטן אין cages, און די חיות קען ער האלטן, מאכן א גאנצע zoo פון זיי, ער קען זיי קאנטראלן, די בהמות און די חיות, ער קען זיי שיסן, ער קען נעמען זייער פעל, אנטוען און מאכן א שטריימל פון דעם, ער קען טון וואס ער וויל, יא, איך מאך א פעלץ פארן רעבן. עס איז אלעס, דער מענטש קען דאס טון. האסט קיינמאל נישט געזען א א חיה דרייט זיך ארום מיט א בארד פון איינעם אויף זיין קאפ אלס א שטריימל. אדער א אדער איינעמ'ס הענט פאר א pocketbook. ער האט נישט בכלל די גאנצע זאך. דאס איז, אונז קען מען האבן א pocketbook א alligator. מיין שיך געמאכט פון עפעס א snake skin. ותם שלי במעשה דיך האב זיי געמאכט געוועלטיגן אין די דיינע האנטווערק. אוי כל שטו. אלעס האסטו געמאכט אונטערטעניג תחת רגליו אונטער זיינע פיס אונטער די מענטשעלעס פיס. צאנו ואלפים כולם, צאנו מיינט די צאן די שעפעלעך, ואלפים און אלע רינדער, כולם אלע, וגם בהמות שדה און אויך אלע בהמות פון פעלד. ציפור שמים אויך אין די הימלען ווען מען פליעט אין די הימלען פייגלעך פון הימל, און אויך underwater די גיא הים און די פיש פון ים, אויף אלעס געוועלטיגט דער מענטש, ער קען fishing און ער קען כאפן פייגלעך, ער האט אויף אלעם א געוועלטיגונג. עובר, ער קען דורך גיין ארחות ימים, אפילו די וועגן פון ימים, וואס נארמאל א מענטש walk ט אויף וואסער פאלט ער אריין און ער ווערט טרונקען, האט ער געזאגט ניין איך וועל באשאפן א שיף, מיט דעם שיף וועסטו קענען דורך פארן גאנצעטע ימים, און מיט דעם שיף קענסטו פארן אונטער וואסער, אויפן וואסער, די וואסער איז, גייט מיך נישט קאנטראלן, איך קאנטראל די וואסער, אפילו די ארחות ימים. און מיט דעם ענדיגט די קאפיטל, נאכאמאל מיט די זעלבע וואס זי האט אנגעהויבן, השם אדונינו באשעפער אונזער האר, מה אדיר שמך, ווי מעכטיג און ווי שטארק איז דיין נאמען בכל הארץ, אין די גאנצע וועלט, אז דו האסט אונז געגעבן די power, thank you השם, זאגט ער. יעצט גייט מען אן קאפיטל ט', פסוק א', למנצח על מות לבן מזמור לדוד. וואס מיינט דאס למנצח על מות לבן? זאגט רשי זיבן פשטים דא, ס'געפעלט אים נישט כמעט קיין איינס נישט. און ווער ס'וויל קען אריינקוקן אין רשי, אז מ'וויל קען מען שנעל דורכגיין דא. רשי זאגט איין פשט איז אזוי, יש פוסקין על מות לבן על מות בנו לבן, אז ס'מיינט זיין זון, אבער ס'מאכט נישט קיין sense, ולא יתכן פתרונו זאגט רשי, מפני אמרו לבן ולא אמרו הבן, וואלט געדארפט זאגן על מות הבן, וואס איז לבן צו די זון, so עס געפעלט אים נישט, און נאך א זאך, אז דו קוקסט אריין די נעקסטע אין די גאנצע מזמור, ס'האט נישט גארנישט צו טון מיט דעם, ער רעדט וועגן עפעס א רשע, ס'האט נישט קיין שום פשט אז דאס מיינט דאס לבן. ויש פוסקין, על מות לבן מיינט צו זאגן נבל, און די אותיות נבל איז אות לבן, זאגט ער אויף ואף זה לא יתכן להפך את השם. אז דו גייסט זאגן דיין נאמען, וואס האסטו מורא צו זאגן די גאנצע נאמען, דארפסטו מאכן אזא איבערגעדרייטע נאמען, יא? אנשטאט שלמה גייט מען זאגן מושלוי, שלמה שלמה. משה איז משה, נישט שוימא. לבן, לבן, אז ער הייסט נבל, רוף אים נבל. so רשי געפעלט עס נישט. און אויך ואין במזמור זכרונו. אין די מזמור רעדט מען נישט קיין ווארט וועגן דעם נאכדעם, so פארוואס זאל מען זאגן דאס? וראיתי במסורת שהיא תיבה אחת, איין פשט עס קען זיין אז ס'איז איין ווארט, אלמות, אנשטאטס אלמות, אויף די טויט מיינט צו זאגן אלמות, אלמות מיינט צו זאגן די יונגע, די יונגע קינד, okay. פסרו מנחם בדונש, מה שפסרו, ואינו נראה בעין עס געפעלט מיר נישט מיינע אויגן, רשי, יעדע פשט וואס ער ברענגט עס געפעלט מיר נישט. וראיתי בפסיקתא, שאיני מדבר בעמלק ועשיו, אז ס'מיינט אויף זיי, ואומר אני איך זאג למנצח על מות לבן, שיהיה זה לעתיד לבוא, כשיתלבן ילדותן ושחריתן של ישראל, אז וועט די אידישקייט וואס זענען אלע אזוי פארשווארצט געווען דורך די גלות גייט ווען פארווייסט ווערן, על מות לבן מיינט צו זאגן אויף דעם וועלט ווען ס'גייט זיין אלעס פארווייסט און משיח וועט קומען און די אידן וועלן באפרייט ווערן און ס'וועט נתגלה ווערן זייער גערעכטיגקייט און די ישועה וועט נאנט ווערן און ס'וועט אויסגעמעקט ווערן עמלק וזרעו על מות ילדות לבן כמו ללבן צו ווייזען. אין מנחם פסוק זאגט ער על מות לבן מיינט צו זאגן ס'איז א אינסטרומענט. אזא על מות לבן צו אויסלערנען. און אזוי זיין פשט למנצח על מות לבן למשורר נגינות ללמד והיא לבן כמו להבין ולבונן. אנדערע זאגן אז לבן מיינט צו זאגן אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט פון גוליית אז ס'איז געשטאנען איש הביניים לבן אז דוד המלך דאנקט די אייבערשטער יעצט דא אויף דעם וואס ער האט אומגעברענגט גוליית, גוליית איז געווען א ביין, א ביין ער האט געהאט א איש הביניים האט עס געהייסן, עס איז א מיסל א ביין, דער ביינעם איך האב געהארגעט, לאמיר דאנקען דעם אייבערשטן. so in any case, דער אייבערשטער וויל ער דא דאנקען דעם אייבערשטן, זאגט ער, אודה השם בכל לבי, איך וויל דאנקען דעם אייבערשטן מיט מיין גאנצע הארץ, אספרה, איך וויל פארציילן שוין כל נפלאותיך, אלע דיינע וואונדער, נישט נאר די מעשה, נישט נאר די וואונדער, נאר אלע דיינע וואונדער ביז משיח'ס טאג, וואס דו האסט געטון. אונז וועלן זען ווייטער מיט שוין נעקסטע וואך. יעצט גיימיר לערנען משנה משניות מסכת תרומות, פרק ז', לאמיך רי אידער עדן לעילוי נשמת ר' צבי יהודה בן רבי יוסף, וואס איז געווען צו גאט און צו לייט, יעדן איינעם האט ער זיך אויפגעפירט ממש פון א קליין קינד ביז א גרויסע גדול האט ער געגעבן רעספעקט, און ר' צבי נטע בן רבי יעקב וואס איז זכר צדיק לברכה וואס האט זיך געהאלטן זייער ווי א plain ע מענטש אין די back אבער ער איז געווען און די וועלט וואלט געווען וועלט וואלט ער געזיצן אויבן אן מיט א מיט א מיט וואלט אים אריינגערוקט די בענקל, אבער ער האט אזוי ווייט געהאלטן אז מ'זאל עס טון פאר אים דאס, אבער ער האט געקענט כל התורה כולה און געלערנט און געלערנט און געווען מידות מיט אלע זאכן וואס קען מען נישט משיג זיין, זיין נשמתם טהרה נשמתם צרורה בצרור החיים. זאגט די משנה, מסכת תרומות פרק ז', האוכל תרומה במזיד, פאריגע וואך האט מען גערעדט וועגן איינער וואס עסט תרומה בשוגג, ער האט נישט געכאפט, ער עסט תרומה, אופס, ס'איז געווען בשוגג, וואס טוט ווען איינער עסט תרומה במזיד, ער האט גענומען כהן, א כהן באלאנגט צו עסן תרומה, מיסטער כהן, ער האט א basket עסן דא, דאס איז תרומה, קומט איינער, ער קומט אן, ער זאגט, אה, דאס איז מיסטער כהן, ס'שטייט אויף דעם K, ס'איז מיסטער כהן'ס, ער כאפט עס, און הייבט עס עסן, ער עסט תרומה, ער ענדיגט די גאנצע bag, און ער גייט, וואס טו איך יעצט? איך האב עס געגעסן במזיד, וואס טו איך יעצט? דער כהן קומט אן און זאגט, וואו מיין עסן? איך האב עס אויפגעגעסן. דארפסט מיר באצאלן. זאגט די משנה, משלם את הקרן, דארף ער באצאלן די קרן, וויפיל ס'איז געווען, ס'איז געווען איין basket פון דאס, ער דארף עס באצאלן, אבער ואינו משלם את החומש, ער באצאלט נישט דעם חומש. די חומש באצאלט מען נאר ווען מען עסט בשוגג, ווייל ס'איז אזוי ווי א קרבן וואס מען ברענגט צו מכפר זיין אויף די עבירה בשוגג, אבער אויף א עבירה במזיד איז א חומש נישט מכפר, so ברענג דאס נישט. והתשלומים, דאס וואס דו באצאלסט איז חולין, ס'הייסט חולין, אם רצה הכהן למחול, ס'באלאנגט פאר די כהן געווען, און אויב די כהן זאגט, נע, ביסט מיין חבר, איך וועל דיך מוחל זיין, מוחל קען ער אים מוחל זיין. משנה בית, בת כהן שנישאת לישראל, אז טייטש איינער וואס האט א פרוי וואס איז א בת כהן, איז א מיידל וואס איז א בת כהן, איז מעג זי עסן תרומה, ווייל זי איז א בת כהן. אויב זי האט חתונה מיט א ישראל, שנישאת לישראל, זי האט חתונה צו ישראל, דעמאלטס ווערט זי אויס בת כהן. דאס הייסט זי איז נאך א בת כהן, אבער זי איז שוין נישט קיין כהן. זי איז נישט קיין כהנת, זי איז נאך אלץ א בת כהן, אבער זי איז נישט קיין כהנת, זי איז א ישראלי, זי טאר נישט עסן קיין תרומה. אבער ואחר כך נאכדעם וואס זי האט חתונה געהאט זי האט פארגעסן אכלה תרומה, נישט פארגעסן, זי האט מיט ממש זי האט געגעסן תרומה. משלמת את הקרן, די זעלבע זאך דארף זי באצאלן קרן, ואינה משלמת את החומש, באצאלט נישט קיין חומש. און אויך אויב זי האט מזנה געווען, די הלכה איז אז א בת ישראל האט מזנה געווען געבט מען געבט מען איר חנק, אבער א בת כהן איז מזנה געווען מיתתה בשריפה, איז איר מיתה מיט שריפה. נישאת לאחד מן הפסולים, אויב זי האט חתונה געהאט מיט איינער פון די פסולים וואס מיינט א ממזר אדער א נתין וואס א בת כהן טאר נישט חתונה האבן צו, דעמאלטס האט זי פארלוירן איר סטאטוס פון א כהנת, דעמאלטס גייט זי צוריק אזוי ווי זי זאל גיין א ישראל, און משלמת קרן וחומש דארף באצאלן קרן און א חומש, און מיתתה בחנק און איר מיתה איז אין חנק אזוי ווי זי זאל גיין א געהעריגע בת ישראל. דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר, וחכמים אומרים זאגט ניין ניין, זי וזי משלמת הקרן באצאלט נאר די קרן, ואינה משלמת החומש באצאלט נישט די חומש, און מיתתה בשריפה וואס זי בלייבט נאך אלץ א סטאטוס פון א כהנת, און ממילא דארף מען איר אויב זי האט מזנה געווען באצאלט פארברענט מיט שריפה. משנה ג'. המאכיל את בניו קטנים, אויב איינער איז געגאנגען און געגעבן פאר זיינע קינדער וואס האבן נישט קיין שום קאנטראל דא, טאטי געב מיך עסן, דא האסטו, און ער געבט זיי תרומה, במזיד. אדער ואת עבדיו ער געבט פאר זיינע עבדים, דא רעדט מען נישט פון קיין קליינע, אפילו בין גדולים, סיי גרויסע קינדער בין קטנים סיי קליינע קינדער. אדער האוכל תרומת חוץ לארץ, ווייל די תרומה פון חוץ לארץ איז נישט קיין דאורייתא, און ער נעמט תרומה פון חוץ לארץ און ער עסט עס. והאוכל פחות מכזית תרומה, ער האט געגעסן תרומה אבער עס איז געווען ווייניג ווי א כזית, משלם את הקרן, מען דארף באצאלן דעם קרן, ואינו משלם את החומש, און ער דארף נישט באצאלן דעם חומש, והתשלומים חולין, און דאס וואס באצאלט צוריק איז חולין, ס'האט נישט די הלכה פון תרומה, אם רצה הכהן למחול, אויב דער כהן וויל עס מוחל זיין, מוחל קען ער עס מוחל זיין. משנה ד', זה הכלל, דאס איז די כלל, און דאס זאל מען וויסן אייביג. כל המשלם קרן וחומש, וועלכע זאך וואס די זאך איז אז מען דארף באצאלן א קרן plus א חומש, דעמאלטס איז התשלומין, דער וואס באצאלט צוריק הייסט תרומה, און במילא וויבאלד ס'איז תרומה, אם רצה הכהן למחול, אינו מוחל קען נישט מוחל זיין, אבער כל המשלם את הקרן ואינו משלם את החומש, אויב דאס איז א זאך וואס מ'דארף באצאלן די קרן און מ'דארף נישט באצאלן קיין חומש, דעמאלטס איז התשלומין איז חולין, און אם רצה הכהן למחול, אויב די כהן וויל עס מוחל זיין, מוחל קען ער עס מוחל זיין. משנה ה', שתי קופות, עס איז געווען צוויי baskets, אחת של תרומה, איינס איז געווען תרומה, ואחת של חולין, איינס איז געווען חולין. שנפלה סאה תרומה לתוך אחת מהן, א סאה תרומה איז אריינגעפאלן אין איינע פון די צוויי baskets, ואינו יודע לאיזה מהן נפלה, ער ווייסט נישט אין וועלכע basket עס איז אריינגעפאלן, איינס איז תרומה און איינס איז חולין. הרי אני אומר זאג איך אזוי, לתוך של תרומה נפלה, מען טראכט אז לתוך של תרומה נפלה, אז ס'איז אזוי ווי ס'איז אריינגעפאלן אין די תרומה'דיגע, און די חולין בלייבט ווייטער חולין. און דאס רעדט מען נאר פון היינטיגע תרומה, דער רמב ם זאגט עס וועלכע איז נאר מדרבנן און מ'איז מיקל אין דעם, אבער אין די צייט פון בית המקדש וואס די תרומה איז מן התורה, דאמאלס איז מען מחמיר און מ'דארף זיין מער, דאס איז עקסטערע זאך. אין יודע איזה היא של תרומה, אויב מ'ווייסט נישט וועלכע basket איז תרומה ואיזה של חולין. אכל אחת מהן, און ער האט געגעסן איינע פון זיי, פטור, איז ער פטור צו באצאלן די קרן א פינפטל, ווייל איך זאג ס'קען זיין ס'איז די חולין'דיגע. והשניה, אויב די צווייטע basket וואס פון וועלכע האט נישט געגעסן, נוהג בה כתרומה, יענע צווייטע פירט מען עס אזוי ווי תרומה, אבער אויך אזוי ווי חולין וחייבת בחלה, because אין תרומה איז נישט מחיוב בחלה, אבער אויב ס'וואלט געווען חולין וואלט מען יא געווען חיוב בחלה דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר. רבי יוסי פוטר, רבי יוסי פסל'ט. אבל. אכל אחר את השניה, אויב א צווייטער האט געגעסן די צווייטע basket, פטור איז ער אויך פטור, ווייל איך זאג מ'טראכט אויך ווי געגעסן פון די חולין. אכל אחד את שתיים, טאמער איינער געגעסן פון ביידע baskets, משלם, כקטנה שבשתיים דארף ער באצאלן, אזוי ווי די קלענערע פון זיי צוויי. משנה ו', נפלה אחת מהן לתוך החולין, אויב ס'איז אריינגעפאלן איינע פון זיי פון די צוויי baskets, אין א אנדערע basket וואס איז געווען חולין, איינער מיט א מעט מאכן זיי נישט מדומה, והשניה, אין די צווייטע basket נוהג בה כתרומה ריב פירט מען אויס בתרומה, וחייבת בחלה, אבער זי אויך מחויב די חלה. דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר, ורבי יוסי פוטר, ורבי יוסי פסק. נפלה שניה אויב די צווייטע basket איז אריינגעפאלן למקום אחר אין א צווייטע פלאץ מיט חולין, נאכדעם וואס די ערשטע איז אריינגעפאלן אין איין פלאץ האלט מען שוין ביי א דריטע basket, אינה מדמעתן, מאכט זי זיי נישט מדומה. נפלו שתיהן אויב ביידע baskets זענען אריינגעפאלן למקום אחד אין איין פלאץ מיט חולין, מדמעות מאכן זיי מדומה כקטנה שבשתיהן, פון די קלענסטע פון זיי ביידע, וואס טייטש אויב איין כוס תבואה איז געווען איין סאה און די אנדערע צוויי סאה, זענען אריינגעפאלן, גייט מען נאך די קלענערע. משנה ז', זרע את אחת מהן, אויב איז גענומען די בונדלעך אדער די די פון די תבואה דא און עס פארזייט, פטור איז פטור. והשניה, אבער טאמער די צווייטע basket איז נוהג בה כתרומה, פירט מען זיך אויף בתרומה וחייבת בחלה און איז מחויב בחלה, דברי מאיר ז"ל, מאיר, ורבי יוסי פוטר. זרע אחת השניה, אויב א צווייטער האט פארזייט די צווייטע, איז פטור די זעלבע זאך, אזוי ווי מ'האט פריער יעצט געלערנט. זרע אחד שתיהן, טאמער איינער האט איינגעפלאנצט ביידע, איז ווענדט זיך אזוי, בדבר שזרעו כלה, אויב ס'איז אזא מין אזא מין קערן וואס פאר ס'הייבט אן צו וואקסן ווערט עס אינגאנצן בטל, אסאך מאל דא קערלעך ס'גייט און ס'ווערט אינגאנצן disintegrated, יא, וויאזוי הייסט עס? עפעס א נאמען האט עס? discombobulated? ס'ווערט disintegrated אזוי און נאכדעם הייבט עס אן ארויסצואוואקסן, דעמאלטס הייסט עס כאילו מ'האט עס פארניכטעט און ס'איז okay, מותר. בדבר שאין זרעו כלה, ס'דא זאכן וואס מ'לייגט אריין וואס בלייבט דארטן און פון דעם וואקסט ארויס נאך, ווייל יענץ בלייבט, אסור איז עס אסור. זאגט די גמרא, מסכת ברכות דף ס"א עמוד א', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, תריממממממ, תריממממממ, המרצה מעות לאשה מידו לידה כדי ליתקע בה, איינער דארף געבן געלט פאר א פרוי, איז די אויסגעהאלטענסטע וועג איז, מען נעמט די געלט, ווילסט דיך נישט אריינלייגן קיין פראבלעמען, ציילסט עס אפ, און דו לייגסט עס אראפ פאר איר, און זי נעמט עס און אלעס מסודר. וואס טאמער איינער זאגט, קום הער, איך ברויך דיך געבן דא 30 טאלער, איינס, צוויי, און creepy ערהייט קוקט ער א גאנצע צייט אויף איר און ער צאלט ציילט שטאטעלעך נאר ווייל ער וויל קענען קוקן אויף איר לענגער, דריי, איין מינוט לאמיך זען צוריק, געב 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 צוריק, איינס, צוויי, און ער קוקט אפילו נישט אויף די געלט, ער קוקט נאר אויף איר, און די האנט נוצט ער נאר אלס א תירוץ כדי צו קענען קוקן נאך אויף איר, דאס מיינט צו זאגן עס איז א disrespect פאר זי און פאר אים און פאר זיין נשמה, איז המרצה מעות לאשה מידו לידה, פון זיין האנט צו איר האנט, נאר כדי ליתקע בה, כדי זי זאל קענען קוקן אויף איר. אפילו יש בידו תורה ומעשים טובים כמשה רבינו! אפילו ער איז א הייליגע איד, ממש, האט אזויפיל תורה מיט מעשים טובים, אזוי ווי משה רבינו, לא ינוקא מדינה של גיהנום, וועט ער נישט ריין ווערן פון די מדינה של גיהנום דא, שנאמר, יד ליד לא ינקה רע, לא ינוקא, וועט נישט ריין ווערן מדינה של גיהנום. אמר רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, ווייסט, מנוח, מנוח איז געווען דער טאטע פון שמשון הגיבור, עם הארץ היה, עס מוז זיין געווען עם הארץ, פארוואס? די כתיב וואס עס שטייט אין שופטים, וילך מנוח אחרי אשתו, מנוח איז געגאנגען אין די back פון זיין ווייב, און ממילא איז ער געווען עם הארץ, ווייל מען טאר דאך נישט גיין, און ווען ער האט געלערנט משניות, וואלט ער געווען, וואלט ער געוואוסט אז מען טאר נישט גיין אין די back פון א פרוי, און ער איז יא געגאנגען אין די back פון א פרוי, so ס'מוז זיין ער איז געווען עם הארץ. משכיל ר' נחמן בר יצחק, האט ר' נחמן בר יצחק, טיין דיין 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 דיין. האט ר' נחמן בר יצחק געפרעגט אזא קשיא, אלא מעתה, אויב גייסטו יעצט judge ן מנוח אלס עם הארץ ווייל ער איז געגאנגען אין די back פון זיין ווייב, האב איך נאך questions, גבי אלקנה, ביי אלקנה כתיב שטייט אויך וילך אלקנה אחרי אשתו, וגבי אלישע, ביי אלישע שטייט אויך אז ער איז געווען צדיקים, דכתיב ויקם וילך אחריה. איז הכא נמי אחריה ממש? אפשר וועל איך וואלט זאגן אז די צוויי צדיקים אויך אחריה ממש? ס'קען נישט זיין. אלא מוז זיין אחרי דבריה ואחרי עצתה. אז דארטן מיינט צו זאגן, נישט אז זי איז געגאנגען נאך איר, גע walk ט אין די back פון איר, נאר ער איז נאכגעגאנגען אירע עצה, ער האט איר געפאלגט, ער האט אויסגעהערט אירע advice, און ער האט גע follow ט אירע אנווייזונגען, אירע דברים, אירע עצות. הכא נמי דא אויך קען איך זאגן, אז מנוח אויך אחרי דבריה ואחרי עצתה. אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט למאי דקאמר רב נחמן מנוח עם הארץ היה, וואס זאגסטו די עם הארץ אז ווייל ער האט נישט געלערנט די משנה, אפילו ביי רב נמי לא קרא. אפילו מיט א רבי אין חדר אין די משנה די תורה האט ער נישט געלערנט, שנאמר וואס ס'שטייט אין די תורה ותקום רבקה ונערותיה, רבקה האט זיך אויפגעשטעלט מיט אירע יונגע ותרכבנה על הגמלים און זיי געריטן אויף די קעמלען ותלכנה זי איז געגאנגען אחרי האיש נאך דעם מאן נישט לפני האיש פארן ווייב, זאגט די גמרא ולא לפני האיש. זאגט די גמרא יעצט וועלכע משנה רעדט מען פון דא וועלכע גמרא וואס גייט דא פאר? אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט אויב דו גייסט אויפן גאס און דו האסט צוויי ברירות קענסט walk ן אין די back פון א לייב אדער קענסט walk ן אין די back פון א פרוי און די back פון א לייב איז א סכנה ווייל די לייב קען זיך אויסדרייען און דיך פארציקן און די back פון די פרוי איז אויך א סכנה מער אויף א spiritual סכנה ס'קען דיך אוועק פארציקן דיין אידישקייט. so וואס זאלסטו טון? וועלכע זאלסטו choose ן? זאגט רבי יוחנן אחורי ארי, אז טאמער זעסטו די לייב מיט דעם אישה זאלסטו ענדערש choose ן אחורי ארי ולא אחורי אישה, אבער נישט זיין אחורי אישה. אבער וואס טוט זיך, וואס טוט זיך טאמער דו קענסט זיין די back פון א פרוי אדער די back פון א עבודה זרה וואס קען דיך פארכאפן? זאגט ער אחורי אישה, דעמאלט זאלסטו ענדערש גיין קעגן אונטער דיין, אפילו די פרוי איז טאקע אזא danger, אבער עבודה זרה נאך ערגער. ולא אחורי עכו"ם, אין די back פון עבודת כוכבים ומזלות. און טאמער האסטו א עבודת כוכבים ומזלות, אדער האסטו א שול ווי די עולם דאווענט און דו גייסט אריבער walk ן און נישט אריינגיין, איז ענדערשער זאלסטו די walk ן אחורי עבודת כוכבים ומזלות ענדערש אונטער עבודה זרה דארטן, ולא אחורי בית כנסת בשעה שציבור מתפללים, און דו וועסט נישט אריינגיין. אזוי powerful איז עס. פארוואס? ולא אמרן, פארוואס זאל מען דעמאלטס זאגן אז דער האלט נישט פון דעם, ער גלייבט נישט אינעם אייבערשטן? וואס מאל געהאט א לייב? ניין. אה, ער שוין הערן, עס ס'ווערט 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 רואיגער, ס'ווערט רואיגער, ווארט ווארט. ווייל קודם כל איז, וואס פשט אין דעם? פארוואס עפעס ענדערש אריין אונטער עבודה זרה? די גאנצע פראבלעם איז וועגן די שול, איך האב מורא, איך קען שוין לאנג אין די שול, וועט מען זאגן אז ער האלט נישט, ער גלייבט נישט אינעם אייבערשטן, וועם גייט נישט אריין אין שול? אבער אז וועגן דעם זאל איך גיין אונטער עבודה זרה? זאגט ער, אונטער עבודה זרה קען נאך זיין אז איך וועל גלייבן אינעם אייבערשטן, אבער איך וועל זאגן אז ס'איז דא שותפות, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, אבער דער געטשקע אדער דער יאשקע האט א חלק אין דעם, ס'הייסט ער גלייבן אביסל, אבער נאך אלץ גלייבן אינעם אייבערשטן. אבער אויב איך walk אוועק פון שול, איך גיי נישט אריין אין שול בכלל, איך ignore די שול, האב איך מורא איך גלייב בכלל נישט אינעם אייבערשטן. so, וואס? atheist, נאך ערגער. ולא אמרן אלא דלא דרי מידי. אבער דאס ולא ווי האלט איך דא? אויב ער טראגט אה. דאס איז נאר אויב ער טראגט גארנישט מיט זיך. אבער ואי דרי מידי, אויב האלט ער אינמיטן האלט boxes אין זיין הענט, ער האלט אינמיטן טראגן עפעס, הערסטו? חיים, דו מוזט עס אויסזען, איך וויל נישט אינמיטן אפגעהאקט ווערן אז מוין עס ווערן דערשראקן עס לויפן נאך לייבן ווייל okay. so אבער טאמער האלט איינער אינמיטן עפעס, ער האלט א bag, ער האלט א box, ער איז אויפן טעלעפאן, מען ווייסט, מען זעט אז ער איז busy יעצט, זאג איך נישט אז ער גייט נישט אריין ווייל ער גלייבט נישט, ער גייט נישט אריין ווייל ער איז busy יעצט. so זאגט ער ולא אמרן אלא דלא דרי מידי האלט נישט גארנישט, ואי דרי מידי, אבער טאמער האלט ער עפעס אין די הענט אבער ווייזט ארויס אז ער איז busy, לית לן ביה, דעמאלטס גייט עס נישט אן, ולא אמרן אלא דליכא פתחא אחרינא, אויב ס'נישט דא נאך א טיר, אבער ואי איכא פתחא אחרינא, אויב ס'איז דא נאך א טיר אין שול, לית לן ביה, ווייל איך זאג אז קען ער גיין אין אנדערע שול, איך גיי נישט זאגן גלייך דעם. ולא אמרן אלא דלא רכיב חמורא, אויב ער drive ט נישט קיין קאר יעצט, אויב ער פארט נישט קיין אייזל, אבל רכיב חמורא, אבער ער האלט די שליסל אין key, און שליסל אין האנט, און ער גייט פארן יעצט, ער drive ט יעצט, ער איז busy, ווייזט מען אויך ארויס אז ער איז busy יעצט. דעמאלטס לית לן בה. ולא אמרן אלא דלא מנח תפילין אויב ער לייגט נישט קיין תפילין. אבל מנח תפילין אויב ער לייגט תפילין, האט ער דאך די תפילין אויף די האנט אויף די קאפ, ער האלט זיין תפילין אין זיין האנט און ער טוט עס אן, דעמאלטס ווייס איך אז ער גלייבט אין אייבערשטען, לית לן בה בכלל נישט דא אין דעם. אמר רב האט רב געזאגט יצר הרע דומה לזבוב, יצר הרע איז גלייך צו א פליג. ויושב און ער זיצט בין שני מפתחי הלב, צווישן די openings פון די הארץ שנאמר זבוב המאוס יביע השם אלוקיך, די מפרשים זאגן שוין אסאך פשטים אויף דעם וואס די similarities פון דעם פליג איז. איינס א פליג האלט אין איין קומען צוריק, האלט אין איין, וויפיל מאל דו פארטרייבסט אים קומט ער נאכאמאל צוריק, נאך א זאך אז א פליג גייט, נישט קיין חילוק, ער גייט צו די, אויפן קעניג פונעם פאלאץ, אויפן אויפן קרוין פונעם פונעם קעניג קען ער קומען, און אויפן ערגסטן דארטן אין די garbage אין אינדיע, ער קומט איבעראל אן, אים גייט נישט אן וואס, עס מיינט צו זאגן די יצר הרע קען קומען צו די חשובסטע איין אפוטרופוס לעריות, ער קען אנקומען איבעראל צו יעדן איינעם. און האבן דא נאך אסאך פשטים וואס דער פליג איז געגליכן צו דעם. שמואל אמר אז ס'איז געגליכן כמין חיטה אזוי ווי א ווייץ, הוא דומה, שנאמר לפסח חטאת רובץ, די ווארט חטאת און חיטה איז ענליך, פרעגן שוין די מפרשים וואס גייט מיך אן ווי א ווייץ, ווי קומט די ווייץ, וואס איז די ווייץ דא אזוי צו דאס, נאר לויט איינע פון די פשטים אין די גמרא ווערט געברענגט אז די זאך וואס אדם און חווה האבן געגעסן אין גן עדן, וואס ווייסטו וואס איז געווען וועלכע פרוכט? אין די גוי'אישע וועלט זאגט מען א עפל, אה. ס'דא א blackout. א עפל. דאס איז nice. לאמיר צינדן די flashlight דא. אה, so די גמרא ברענגט אראפ אסאך אסאך מפרשים וואס דאס איז געווען. ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז געווען א א ווי הייסט עס נאר א מינוט, דארף מען די lighting ריכטיג. ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז געווען, אה, ס'קוקט אויס גוט אין די קעמרע? דראמאטיש? יא. ס'דא וואס זאגן ס'איז געווען א ווייץ, ס'דא וואס זאגן ס'איז געווען א אתרוג, ס'דא וואס זאגן ס'איז געווען א געהענגל טרויבן. כ'מיין א עפל איז נישטא קיינער וואס זאגט. קען זיין ס'איז דא עפעס איין איין שיטה אז ס'איז א עפל, but אין די גוי'אישע וועלט איז געווארן אנגענומען א עפל. אבער ס'איז דא וואס זאגן א חיטה, במילא רעכנט מען דא פון דעם חיטה דעם ווייץ. okay, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, אה perfect timing. זוהר הקדוש. זוהר הקדוש גייט רעדן guess פון וואס? פון די הייליגע יום טוב ראש השנה. ראש השנה זאגט ער עס איז דא צוויי, ראש השנה האט צוויי טעג, די איינציגסטע יום טוב וואס האט צוויי טעג, כאטשיג די אלע ימים טובים אין די גלות איז דא צוויי טעג, איין טאג איז דא די ערשטע טאג און די צווייטע טאג איז דא וועגן ספיקא דיומא, אבער ראש השנה איז דא צוויי טעג אין די גאנצע וועלט אפילו אין ארץ ישראל איז דא צוויי טעג ראש השנה. און און נאך א זאך אז ראש השנה איז דא צוויי, די ערשטע טאג איז, ביידע טעג זענען דינים, ס'איז יום הדין, וואס די דינים זענען חל, די דינים מ'קומט דן זיין, די ערשטן טאג הייסט דינא קש דינא קשיא, שווערע דינים, און די צווייטן טאג הייסט דינא רפיא, דינים פון רחמים. so, טאקע ווער ס'וויל אמאל גיין אין אומאן ווייסט אז די ערשטן טאג אין אומאן, אפילו די ריכטיגע ברסלב'ער ווייסן וועגן דעם, די אלע געסט וואס קומען אן ווייסן נישט, זיי טאנצן שוין דעם גאנצן טאג, די ערשטן טאג אין ראש השנה די עכטע ברסלב'ער וועסטו זען, זיי רעדן נישט קיין ווארט, זיי זענען מיט א אימה און א פחד, ממש קוים וואס מ'זאגט לשנה טובה תקוות וזכותים, חוץ פון דעם מ'רעדט נישט, מ'זינגט נישט, מ'עסט אויף די סעודה מיט א אימה און א פחד, און ערשט נאכדעם, נאך כתר דעם צווייטן טאג, דעמאלטס הייבט זיך אן דאס, ווייל ר' נחמן האט געזאגט אז נאכן ערשטן טאג האב איך ענק שוין אלעס אריבערגעפירט, אבער דעם ערשטן טאג דארף מען זיין מיט א אימה און א פחד, די אלע וואס גייען אין אומאן דארפן דאס וויסן, ווייל ס'דא מענטשן וואס ווייסן נישט און זיי קומען אן פונעם ערשטן טאג פון אחות קטנה האלטן זיי שוין מין אל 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 אוקריינא ראש השנה, אבער בארואיג דיך, ס'איז יום הדין היינט, און מ'איז טאקע ביים רעבן דא און דער רבי איז דיין לויער, אבער אפילו א לויער וואס שטייט אין court קענסט זיך נישט נעמען טאנצן אין front פונעם לויער יעצט, נאר נאך וואס די דין איז שוין אריבערגעגאנגען דעמאלטס קענסטו טאנצן. און על כל פנים so די ערשטע טאג איז דינא קשיא, און נאכדעם ווערט דינא רפיא. און נאכדעם דא נאך א זאך, אז ווען ס'קומט צו דן זיין, איז די ערשטע זאך וואס די דינים וואס די סנהדרין פון אויבן קומען דן זיין איז צו זען ווי אזוי די רעספעקט פון דיך מיטן אייבערשטער איז, ווי אזוי די רעספעקט צו דעם אייבערשטן, אין אנדערע ווערטער צו דו האסט א א א רעספעקט פונעם אייבערשטנ'ס נאמען, כבוד השם, צו דו מאכסט חילול השם חס ושלום, צו דו קוקסט אויף צו מאכן א קידוש השם, צו דו קוקסט און דו זעסט צו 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 די אייבערשטער'ס נאמען איז ביי דיך valuable, חס ושלום טאמער איינער וואס האט געמאכט חילול השם'ס, אדער איינער וואס האט חס ושלום גערעדט געלעסטערט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, דעמאלטס דאס judge ט מען די ערשטע זאך דארטן. און ער גייט אויך זאגן אז ס'שטייט ויהי היום, און ויהי מיינט צער, לשון צער, ויהי היום מיינט צו זאגן א שטארקע צער, מיינט עס אז ס'איז א גאר א אנגעצויגענע צייט, און טאקע וועגן דעם, מענטשן גייען אויף אומאן טאקע וועגן דעם, ווייל מ'וויל האבן א גרויסן לויער, ווייל ס'איז גאר א אנגעצויגענע צייט, ס'קומט ראש השנה, וויל נישט מיינען אז ס'איז סתם אזא אזא מ'זאגט ס'איז נאך עפעס א holiday, ס'איז דא א יום הדין, דעמאלטס די אייבערשטער קען קומען דן זיין, און מ'גייט דורך די גאנצע זאך, און מ'דארף האבן, ס'דארף זיין גרויסע סייעתא דשמיא, די אייבערשטער זאל אונז העלפן אז. אוודאי דער וואס איז דן איז אונזער טאטע, און דער אייבערשטער האט אונז ליב און ער וויל אונז די בעסטע און די שענסטע פאר אונז, אבער ער איז אונזער דן, ער איז אונז דן, after all איז ער אונז דן, און ער וויל די בעסטע און די שענסטע פאר אונז, אבער סתם יעצט זאגן אה ווייל מיין טאטע איז דער דן יעצט קען איך מיך אראפזעצן אויפן floor שפילן קוגעלעך, בארואיג דיך. אם כבנים כעבדים, יא עס הייסט בנים אתם לה' אלקיך, אבער יא, אזוי ווי דו זאגסט מ'דארף מ'דארף נאך אלץ האבן, מ'דארף נאך אלץ קומען מיט א אימה פון א אימה, אבער פון א awesome פון א הייליגע אימה, פון א ליבליכע אימה. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט. לימא ליה מר מילין מעלייתא דראש השנה. רבי יהודה געזאגט צו רבי שמעון, רבי, רבי זאג אונז עפעס א גוטע ווארט וועגן די הויכע סודות פון ראש השנה. פתח רבי שמעון, האסט די אנדערע חק דא? פתח ר' שמעון ואמר, האט ר' שמעון אנגעהויבן, און דער הייליגער רבי ר' שמעון האט געזאגט, לאמיך ענק פארציילן דא סודות התורה. איי, אין איוב שטייט ויהי היום, און ס'איז געווען די טאג, ויבואו בני האלקים להתייצב על השם, ויבא גם השטן בתוכם. אזוי שטייט דארט אין איוב. שטייט בכל אתר דכתיב ויהי, אונז ווייסן מיר דאך אז אלע פלעצער וואו ס'שטייט די ווארט ויהי, אי צער איז א לשון צער, ויהי איז א לשון צער. אבער וואו ס'שטייט ויהי בימי צער וודאי איז א שטארקע גרויסע צער. איז וואס איז פשט דא? וואס שטייט דא ויהי היום? יומא ויהי היום, ס'איז געווען דער טאג, וועלכע יום? מיינט צו זאגן יומא דאית ביה צער, א טאג וואס איז דא א גרויסן צער, מיינט צו זאגן ס'איז א גרויסע fear, א גרויסע צער, ודא הוא ראש השנה, דאס איז ראש השנה, וואס איז יומא דאית ביה דינא קשיא על עלמא, דעמאלטס איז דא א גרויסן דין אויף די גאנצע וועלט, ווייל די גאנצע וועלט ווערט נידון. און דאס אזוי אויך שטייט ביי אלישע, ויהי היום ויעבר אלישע אל שונם, אלישע איז אריבערגעגאנגען צום שטאט שונם, זאגט מען, וועלכע יום איז דאס געווען? יומא דראש השנה הוה, דאס איז געווען ראש השנה. ובכל אתר ויהי היום, וואו ס'שטייט די פלאץ ויהי היום, דא ראש השנה, דאס מיינט מען פון ראש השנה. און די זעלבע זאך ביי איוב שטייט ויהי היום ויבואו בני האלהים, יום ראש השנה הוה, רעדט מען אז דאס איז געווען ראש השנה. בכל זמנא תרין יומי אינון. יום טוב פון ראש השנה איז אייביג 2 טעג אפילו אין ארץ ישראל, מאי טעמא? בגין דהוה יצחק כולל דין ורחמים, ווייל די גבורות וואס איז בחינת פון יצחק איז כולל דין און רחמים, און וועגן דעם איז תרין יומין ולא חד, איז 2 טעג, ווייל ס'איז צוטיילט אין צוויי. די ערשטן טאג איז טאקע דינא קשיא, און די צווייטן טאג איז שוין דא פול מיט רחמים, ס'איז דינא רפיא, ס'איז טאקע נאך דינים, אבער ס'איז שוין ארומגעוויקלט מיט אזויפיל רחמים, אז טאקע, דער רבי נחמן זאגט אז די צווייטן טאג איז שוין אלעס אריבערגעפירט געווארן, און מיינע מענטשן פיר איך אריבער דעם ערשטן טאג. כאטש א צדיק קען דורכפירן דעם ערשטן טאג און א איד קען אויך דעם ערשטן טאג פועל'ן שוין און אנקומען צו די פלאץ, אז ווען ס'איז די צווייטן יום הדין איז שוין מלא רחמים וחסדים. דאלמלא אשתכח יחידאי, אויב וואלט נאר געווען דעם ערשטן טאג אוי נאר די דינים קשה, יחרב עלמא וואלט די וועלט געקענט חרוב גיין, ווייל מ'וואלט דן געווען רעכטס און לינקס נאר דורך הארבע וועגן. ווייל דא כתיב תרי זימנין, וועגן דעם שטייט צוויי מאל ביי איוב ויהי היום ויהי היום, מיינט צו זאגן צו מרמז זיין די 2 טעג פון ראש השנה. און נאכדעם שטייט ויבואו בני האלקים. ווער איז בני אלקים? ווער זענען די קינדער פונעם אייבערשטן וואס רעדט מען פון בני אלקים? אלם בית דין רברבא, דא רעדט מען פון די בית דין הגדול אין סנהדרין וואס איז אויבן אין הימל. בני אלקים ודאי, וואס זענען כאילו זיי ווערן אנגערופן די קינדער פונעם אייבערשטן, בנוי דמלכא קריבין לגביה, וואס מיינט זיי זענען די קינדער פונעם מלך וואס זענען נאנט צו אים, ואינון, די זענען, שבעים ממנן דסכרין דתירא למלכא, דאס זענען די 70 די סנהדרין פון אויבן, וואס זיי דרייען זיך ארום דעם קעניג שטענדיג, ואינון חתכין דינא על עלמא, און זיי זענען חותך דין, זיי זענען מאכן די גזירות אויף די גאנצע וועלט, זיי שטעלן אויס אלע פסוקים דארט אין די דינים. להתייצב על השם, וואס מיינט צו זאגן זיך שטעלן אויפן אייבערשטן? וכי על השם קיימא? פרעגט ער, איז דען מעגליך אפילו, וואס הייסט זיי שטייען אויפן אייבערשטן, וואס זיי גייען, זיי גייען זיך, זיי גייען דן זיין דעם אייבערשטן חס ושלום? זאגט ער, ניין, אלא בשעתא דאילן קיימא על דינא. פשט איז, אז בשעת ווען די אלע וואס זענען געשטעלט געווארן צו פסק'נען דא, פסק'נען די גאנצע, זיי זענען דן די גאנצע וועלט, דינא קדמאה דכולא ביה, די ערשטע דין וואס זיי קוקן אויף, וואס זיי גייען, וואס זיי גייען קוקן אויף דעם און אויף דעם איז נכלל אלעס, איז וואס איז דיין relationship מיטן אייבערשטן? מאן הוא דלא יוקר לשמה דקודשא בריך הוא? ווער וואס וואס האט נישט קיין שום רעספעקט בכלל אז דער אייבערשטער איז עפעס ביי אים, אויב דער אייבערשטער מיינט עפעס ביי דיר, what's די אייבערשטער צו דיך? דלא יוקר לאורייתא לעבדא, און ווער ס'איז נישט מכבד די תורה און זיינע זיינע די וואס לערנען די תורה. אויף הוכה די זעלבע זאך אויך פסק איז מען דן, מאן דלא חייש על יקרא דשמא קדישא, ווער נישט חושש אויפן כבוד פונעם אייבערשטן וואס מאכט א קידוש השם, און ווער ס'מאכט חלילה וחס דלא יתחלל בארעא אז ער מאכט, און ווער ס'מאכט נישט קיין חילול השם, און ווער מאכט יא. מאן הוא דלא חייש על יקרא דקודשא בריך הוא, און ווער ס'איז נישט חושש אויפן כבוד פונעם אייבערשטן, מאן הוא דלא שוי יקרא דשמא די, און ווער ס'איז נישט געבט נישט קיין כבוד פארן אייבערשטן, און ער דערמאנט נישט דעם אייבערשטנ'ס נאמען לבטלה, און דאס פשט להתייצב על הוויה, מען שטעלט דעם דין צו זען קודם וואס איז דיין relationship על הוויה, על השם, וואס איז דיין relationship מיטן אייבערשטן, אפילו א מענטש זינדיגט זיך, און ער גייט רבונו של עולם איך האב נישט געוואלט זינדיגן, רבונו של עולם I'm sorry, רבונו של עולם, ס'הייסט די גאנצע צייט טראכט ער פונעם אייבערשטן, דאס מיינט צו זאגן דיין relationship מיטן אייבערשטן איז זייער זייער שטארק, אפילו ביסט דורכגעפאלן אזויפיל מאל, דאס מיינט נישט אז דיין relationship מיטן אייבערשטער איז שלעכט, דו ביסט דורכגעפאלן, האסט געהאט נסיונות. אבער דיין relation מיטן אייבערשטן איז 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 א גוטע. און האבן די מענטשן, ס'איז נישט אפילו אזעלכע גרויסע זינדיגער, אבער ווער? אייבערשטער? מיר איז דער אייבערשטער. זיי האבן נישט קיין שום גארנישט. דאס check מען קודם. וואס איז דיין relationship מיטן אייבערשטן? ויבא גם השטן בתוכם, שטייט, און ס'געקומען אויך דער שטן צווישן זיי. ס'וואלט געקענט שטיין ויבא השטן בתוכם. וואס וויל מען דעם גם זאגן אויכעט? לרבות ההיא נוקבא דיליה. די סמך מם האט א feminine version וואס הייסט למד יוד, למד יוד תיו. און דאס איז אזוי ווי די סמך מם איז די מם איז דא איז סמך מם האט א נאמען, מען רופט עס סמך מם, אזוי אויך איז דא די feminine version פון למד יוד למד יוד תיו. זי קומט אויך מיט. די מאכן עס קומט אויך מיט אלא ווער ביסטו דא וואס זוכסטו דא? להתייצב על השם, דאס מיינט זאגן די אי חי שנמה לקדש שמה דא, אפילו די שטן איז חושש פאר די כבוד פון דעם שם, ווייל אפילו די קליפות איז אויכעט מכיר אין אינעם אייבערשטן, דאס מיינט זאגן להתייצב על השם, דאס שטייט דארט צו מקטרג זיין, ווייל זי זאגט אויך אז איך מיין די כבוד שמים, איך וויל ענק דן זיין ווייל איך מיין די כבוד שמים, so אלע דינים קומען דא דן זיין, אבער זיי ווילן אויך זיי ווילן אויך טון שלעכטס פאר די מענטשן, because זיי נעמען זיך אן פאר כבוד שמים דא. דאס איז א מורא'דיגע issue דא. און דעם איז זייער וויכטיג מען זאל האבן א גוטן relationship כביכול מיטן אייבערשטן און וויסן איין זאך, אז אפילו מען פאלט אמאל אוועק, מען פאלט אדורך אמאל א זאך, זאל מען נישט יעצט קוקן און זאגן, אה, איך שטיי ווייט פונעם אייבערשטן. ניין, ניין, קרבת אלוקים, איך בין, איך בין, מיין, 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 מיין גרעסטע prize, מיין גרעסטע פארמעגן וואס איך האב, איז אז איך בין נאנט צום אייבערשטן. אפילו ווען איך פאל אראפ, איך פאל ארויף, מיין קרבת אלוקים, מיין connection צום אייבערשטן, איז מיין גרעסטע פארמעגן וואס איך האב. זאגט די הייליגע הלכה, די רמב ם הלכות ברכות, צוויי מענטשן וואס זיי האבן געהאלטן אינמיטן טרינקען ביי א סעודה, און זיי רופן זיך אן, לאמיר גיין בענטשן, טאר זיי שוין נישט יעצט טרינקען פון דארטן ווייטער, קודם דארפן זיי מאכן א ברכה. די זעלבע זאך צוויי מענטשן וואס האבן געטרינקען אין א סעודה פאר שבת, און זיי זאגן, okay, קום, מ'גייט מאכן קידוש, ס'הייסט זיי האבן געגעסן, זיי האבן געגעסן טועמיה, און זיי האבן זיך געענדיגט ס'איז נאך פאר שבת אפילו, און זיי זאגן okay, מ'גייט יעצט מאכן קידוש, האבן זיי פעסטגעשטעלט אז מ'דארף מאכן קידוש, יעצט טארן זיי שוין נישט טרינקען יעצט מער, ביז ווילאנג זיי גייען מאכן קידוש. אפילו אויב זיי האבן געגעסן און געטרינקען מוצאי שבת און זיי זאגן, ניין אבער טאמער זיי זאגן מוצאי שבת, מ'האלט נאך אינמיטן שלש סעודות, מ'האלט מוצאי שבת, און זיי גייען זאגן okay מ'גייט שוין מאכן הבדלה, אבער ער וויבאלד נאכנישט געבענטשט קען ער נאך אלץ עסן און טרינקען, אפילו ער האט געזאגט מ'גייט מאכן הבדלה באלד. חברים וואס זיי זיצן און זיי טרינקען וויין און מ'האט זיי געברענגט א אנדערע מין וויין, דארפן זיי נישט מאכן נאכאמאל א ברכה א בורא פרי הגפן, נאר דאס מאל מ'זאל מאכן א נייע ברכה וואס הייסט הטוב והמיטיב. יעצט גיימיר לערנען אינעווייניג. היו שותין, צוויי מענטשן האבן געטרינקען ואמרו, זיי האבן געזאגט בואו נברך לאמיר גיין בענטשן ברכת המזון. אוי, אדער ערב שבת זאגן זיי בואו נקדש קידוש היום לאמיר גיין קידוש. נאסר עליהן איז געווארן גע'אסר'ט אויף זיי לשתות צו טרינקען עד שיברכו ויתקדשו, ווילאנג זיי וועלן מאכן די ברכה אדער מאכן קידוש. ואם רצו לחזור ולשתות קודם שיברכו ויתקדשו, אויב ווילן זיי עסן און ווילן זיי טרינקען נאך פאר זיי האבן געמאכט די ברכה אדער קידוש געמאכט, אף פי שאינן רשאים צריכין לחזור לברך תחילה בורא פרי הגפן, אפילו זיי טארן נישט עכט טרינקען יעצט אבער טאמער ווילן זיי קענען מאכן א בורא פרי הגפן ואחר כך ישתו, נאכדעם קענען זיי טרינקען. אבער וואס טוט זיך פרייטאג שבת ביינאכט אבל אם אמרו בואו ונבדיל, אויב עס קומט פאר מוצאי שבת און ער זאגט עס איז שוין נאכן זמן, ער זאגט קום לאמיר מאכן הבדלה, און ער וויל נאך אלץ עסן און טרינקען, אין צריכין לחזור לברך, דארף ער נישט דארף ער נישט מפסיק זיין און ער קען ווייטער טרינקען. היו מסובין טאמער געזיצן לשתות יין מען טרינקט וויין, ובא להן אינמיטן קומט אריין מין יין אחר א אנדערע מין וויין כגון שהיו שותין אדום זיי האבן געטרינקען רויטע וויין והביאו שחור מען ברענגט שווארצע וויין, או ישן אדער אלטע וויין, מען געברענגט א אנדערע מין וויין, והביאו חדש, או ישן זיי האבן געטרינקען וויין, אלטע וויין והביאו חדש, און זיי האבן געברענגט נייע וויין, אינם צריכין לברך ברכת היין פעם שניה, דארף מען שוין נישט מאכן נאכאמאל א בורא פרי הגפן, אבל מברכין מען מאכט א נייע ברכה, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם הטוב והמיטיב, מען מאכט א נייע ברכה, און דאס זאגן די מפרשים אז מען זאל עס נישט מאכן נאר טאמער זיצט מען צוזאמען מיט נאך איינעם, פארוואס? ווייל די ווארט הטוב, הטוב איז גוט צו מיך, והמיטיב ווען עס איז גוט צו אנדערע אויכעט, so דאס איז א ברכה וואס מען מאכט געווענליך ווען ס'איז דא נאך מענטשן וואס זיצן צוזאמען. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן רכ"ה, חכם אחד ציוה לבנו שלא יהנה יותר מדי בעולם הזה. ס'איז געווען א חכם וואס האט געהייסן זיין זון זאל נישט נהנה זיין פון דער וועלט מער ווי ס'דארף צו זיין. ושלא יעברו עליו שמונה ימים בלא תענית, זאל נישט דורכגיין אכט טעג אן דעם וואס זאל פאסטן אינמיטן. ואפילו על שונאו יתפלל שיעבוד להקדוש ברוך הוא. און ער האט אויך געהייסן ער זאל אפילו מתפלל זיין. אז זיין שונא זאל דינען דעם אייבערשטן. זאגט ער, דע והבן, זאלסט וויסן און פארשטיין, אף פי שאמרו חכמים יפה תענית לחלום כאש לנרות, אז א תענית איז אזוי גוט מבטל צו זיין א שלעכטן חלום, אזוי ווי א פייער וואס ברענט, וואס פארברענט פלאקס. זאגט ער, דאס איז טאקע זייער א שיינע סגולה, אבער לא אמרו, ס'איז נישט געזאגט געווארן אלא לעושה תשובה עם התענית, אז טוסט א תשובה מיטן תענית. אזוי ווי א איד איז געקומען צו סאטמאר רבי'ן זאגן צו פרשת המן איז א סגולה, זאגט ער יא ס'איז א סגולה ביז ניין ביז ניין אזייגער, ניין אזייגער זאלסטו גיין ארבעטן, nine to five, nine to five איז ארבעטן, אז דאס ארבעטן פון nine to five וועט די סגולה ארבעטן, אין other words, סתם אזוי א סגולה ארבעט נישט נאר טאמער טוסטו די ריכטיגע זאך מיט דעם, אזוי ווי ביי א קרבן חטאת, ווען מ'האט געברענגט די קרבן, די קרבן אליינס האט נישט מכפר געווען, די תשובה וואס מ'האט געטון מיט די קרבן חטאת, האט דאס האט מכפר געווען, די קרבן איז נאר געקומען דיך מעורר צו זיין תשובה. אזוי זאגט ער, יהי רעך דרור חלום קשה בליל תשעה בתשרי. ס'איז געווען א איד וואס האט געזען א שווערן חלום די נאכט, די ניינטע נאכט אין תשרי, והתענה בתשעה בתשרי, ער האט געפאסט אין די ניינטן טאג תשרי, ביום כיפורים און אין יום כיפורים צוויי טעג, שני ימים ולילה, ער האט געפאסט צוויי טעג און א נאכט. ולא היה לו, און מיט דעם אלעם, וויבאלד ער האט נישט תשובה געטון, האט אים נישט געהאלפן צו מבטל זיין דעם שלעכטן חלום. לפי שמראים לו חלום קשה, די reason פארוואס מ'ווייזט אים א שווערע חלום איז שיפשפש במעשיו, ער זאל מפשפש זיינע מעשים און זאל תשובה טון, כי התענית במקום חטאת, ווייל די תענית איז אזוי ווי אנשטאט די קרבן חטאת, ומה קרבן אינו מועיל בלא תשובה שנאמר זבח רשעים תועבה, פונקט אזוי ווי דו ברענגסט א קרבן אבער דו טוסט נישט תשובה האט עס גארנישט אויפגעטון, אף תענית די זעלבע זאך אויב דו פאסט א תענית חלום, אינו מועיל צו נישט העלפן בלא תשובה. ממילא יעצט, אונז האלט מיר יעצט אלול, קענסט שרייען אלול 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 ביז מארגן, און דו קענסט דיך אונטערנעמען אלע זאכן, אבער טאמער טוט מען נישט תשובה, העט עס נישט אויפטון. איז די עיקר איז מען קען גיין לכתחילה אריבער און גלייך תשובה טון. ברוך השם לעולם אמן ואמן.